Qinersisartut ilissi Facebookimi SMS-ikkullu apeqqutisi qinersinissamut ullut pingasuinnanngornerini akissutissiniarlugit aallakaatitsilerput, isiginnaarluarisi. Maaniipput akinissamut piareersimasut, tassa qineqqusaartut tamassi tikilluaritsi. Neriuppunga qinersisartut apeqqutaat pissuserissaartumik oqallisigineqarumaartut. Aallakaatitsinitsinni uani minutsimik ataatsimik periarfissaqarluta aallarniillutalu naggasiititsissanngilagut. Tassa qinersisartut ilissi apeqqutisi akineqarnissaat pingaartinnerullugu. Isiginnaartartugullu qujanarujussuaq apeqqutissinnut. Partiit apeqqutigineqartut amerlanerpaartaat toqqaannartumik akisariarpatikkit amerlanerit angumeriniartussaavugut. Siullerlu tikiinnariartigu SMS-ikkut taanna apeqqutaavoq. Oqaluttuamullu ullumi saqqummersumut tunngassuteqarluni ima aallartippoq. Partiinut tamanut apeqqut. Maanna isua saviminissamik piiaaffigineqarniarnera taamaatinneqarpoq. Periarfissalinnginnerpoq Maniitsumi aluminiumimik aatsitsiviliornissamik pilersaarut pimoorullugu piviusunngortinniassallugu. Peter S. Olsen, Maniitsoq. Tassa Alcoap aluminiumimik aatsitsivissamik pilersaaruteqarnera pilerinarsarneqaqqissava? Poul Hansen, Demokraatininngaanniit. Aap, qujanarujussuaq apeqqummut, Peter. Tassa soorunami soqutigisarisorujussuuarput sumiluunniit aatsitassaqarfiit assigiinngitsut uatsinnut iluaqutaasinnaasut aningaasatsigut. Siunissatsinni eqqanaarinnittussaapput ilaatigut tamakkua tapertaralugit. Kisianni massakkuunngallartillugu nalunngilarput aalisarneq aningaasarsiutitut pingaarnerpaatut inissisimasoq, taassumalu aamma qimannginnissaa soqutigisarisorujussuuarput. Aamma oqariartuutigereerparput aaqqissuussaasumik eqaallisaanikkut sutigut tamatigut tuniniaanermi akit qaffassaanikkut tamakkua ammuneqarsinnaasut. Demokraatininngaanniit ilimagissuarsi aningaasarsiorfiit nutaat suulluunniit assigiinngitsut uagut peqataaffigalugu aaqqissuusseqatigiissagatsigit. Poul Hansen, unami Alcoamut tunngasorpiaq taannarpiarmi qanoq iliornikkut pilerinarsarneqaqqissava imaluunniit ingerlateqqinneqaqqissava? Tassami soorunami sunaluunniit tamakkuninnga anguniagaqartoqarsimappat aammalu iluatsissinnaasumik taamatut pilersaaruteqartoqarpat tapersersussuarput. Kisianni massakkut inissisimaffipput qivialaartigu tassa imaakkami ila massakkut aningaasaliisussanik utaqqiinnartoqarpoq, aamma pilersaarutit assigiinngitsut ukiorpaaluit aamma ingerlareernikkut pinikuupput. Taakkua toqqissisimanartumik anguneqassapput tamattaalluta aatsaat suleqatigiikkutta sapinngisamik suna tamarmi anguneqarsinnaavoq aatsaat aaqqissuussaanermi tutsuiginartunillu tusarlerneqarutta tamakkua ingerlanneqarsinnaapput. Qujanaq. Nick Olsen, Partii Inuaninngaanniit apeqquteqartumik qanoq akissutissaqarpa? Ja, qujanaq. Tassa apeqqut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nunatsinnut aamma ukiorpaalunngortuni massakkut illoqarfinni Sisimiuni, Maniitsumi, Nuummi pingaartumik taakkuninnga sammineqartarnikuuvoq. Pingaaruteqarpoq. Taamaakkaluartoq Partii Inuit pileqqaarnitsinninngaanniit qanimut Islandimi partiinik suleqateqarpugut. Aamma Islandi ilisimaneqarpoq Alcoamik pilersitsisimasutut, taassuma misilittagaqartut annertoorujorujussuarmik ullumikkut ilinniutigisariaqakkatsinnik. Isumaqarpunga tassunga tunngatillugu Islandimi oqariartuutaa imaappoq. Islandimi oqariartuutaat annertunerpaarpaat uaniippoq. Maannakkut Islandimiut taamatut isumaqatigiissuteqarsimanertik peqqissimissutigivaat. Tassa pissutigalugu imaappoq annertoorujorujussuarmik aningaasanik annissuivoq aamma akileraarutitigut namminneq takulerpaat Alcoa qanoq iluanaarniallaqqitsiginera. Aammalu taanna takuarput Afrikami ilisimaneqaatigisaa, qanoq mianernartigisumik. Taamaattumik Islandimiut suleqatissaqqissorujussuupput tamatuma tungaatigut. Aamma isumaqarpugut uagut peqqissaartumik mianersortumillu suliassat taamatut ingerlattarutsigit taava nunatta pissarsissutissaa annerpaajussasoq. Uagut taamatut politikkeqarpugut. Aap, tassa imaappoq toqqaannartumik oqaatigissagaanni Alcoap pilersinneqannginnissaa soorlu suliniutigerusunnerigissi imaluunniit? Isumaqarpunga uanga Islandimiut qanimut aamma misilittagaa ukua qanittoqalaaralaakkut Islandimiut tassa taamatut misilittagaqarput. Suut mianersuuttariaqarnerigut aamma nalunngilara Naalakkersuisut aamma Maniitsormiut angalanikuupput, ima Islandimut paasisassarsioriartorlutik iluaqutaa ajoqutaalu. Tassani pingaaruteqarpoq Islandimiut qanimut aamma misilittagaqarmata qanittuaralaat ilanngullugu suleqatigalugit taanna suliassaq ingerlanneqassasoq. Imaanngilaq unitsinniarneqartoq kisianni mianersortumik aatsitassarsiornikkut ingerlatsiuartariaqarpugut peqqissimilernianngikkutta Islandimiutut. Knud Kristiansen, illit nappaavutit, ALK aamma tunngasoq ingerlateqqinneqassasoq sukataarunnerullugu una ullumi tusarliunneqarpoq isuani, imaluunniit isukasiani, pilersaarut naleqanngilarooq. Aap, apeqqummi siullermik qujanaq, taanna apeqqut pingaartorujuuvoq. Atassumik aamma siuttuuffigeqqissavarput, 2010 qeqqanni Atassumik siuttuuffigaarput, ALK aamma apeqqut. Aamma taassuma ikerani paasissutissarpassuit pisariallit qaqilernikuupput. Taamaammat pingaaruteqarpoq aamma ALK aamma tunngasoq Maniitsormiuinnaat eqqaamiut pinnagit kisiannili suliffissat ataavartut ukiorpassuarni eqqarsaatigalugit taanna suliaq nangeqqikkusuppar-pugut. Inuiaqatigiit suliffiit amigaatigivagut, taamaammallu aamma aningaasaq nunatsinni kaavitinnerissagutsigit aammali minnerpaamik nunarsuarmeeqatitsinnut suliffeqarfissuit patajaatseq pisariaqartitaat eqqutissagutsigit, tassa nunatsinni sangisaanngitsumik aatsitat pillugit politikkeqassagatta patajaassuseq eqquteqqittariaqarpoq, taamaammali Atassummi uanga taanna qulakkeerusupparput, tassa aap, qanoq iliornikkut? ALK periarfissarsiuteqqissaaq, suliaq nangeqqissaaq, taamaasillutik piaarnerusumik suliffiit nutaat taakkua oqaatigiuarsimasagut, aningaasallu amigaatigut taakkua ingerlanniassagatsigit. Qujanaq. Illuatungaaniittut Partii Naleqqaminngaanniit nappaavasi ilissi. Qanoq iliorniarpisi ALK aamma tunngasoq suliassaq ingerlaqqissappat? Qujanaq apeqqummut. Apeqqut imaannaanngitsorujussuuvoq. Siunissaq ungasinnerusoq isigalutigu tamakkua suliffeqarfiit pilersinniarneqartarsimasut. Ajuusaarnarpoq ullumikkut massakkut taamatut killiffeqarmata. Nalunngilarput nunatsinni suliffissaaleqineq qanoq annertutigisoq. Taamaattumik Partii Naleqqaminngaanniit uagut peqqissaarulluinnarlugu, inuiaqatigut peqatigilluinnarlugit, tamakkua tamaasa siunissaq ungasinnerusoq isigalugu sulissutiginiarpagut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq nunatta uumasui aamma illersussallugit, tamakkua suliffeqarfiit suulluunniit nunatsinni iluaqutaasussat naleersussagutsigit. Inuit uumasullu tamaasa immallu piniagassaataat tamaasa naleersoqqissaartariaqarpagut. Qujanaq. Partiit annerit ukua sorlermut akissuteqarniarpa? ALK aamma tunngassuteqartumut suliniutigineqaqqissaaq. Ja. Ja, tusarnaartut tamassi tikilluaritsi. Inuit Ataqatigiinni suleqataanerput nangikkusupparput Maniitsup eqqaani aluminium aatsitsiviliornissap timitalersornissaanut aamma piviusunngortinnissaanut isumaqatiginninniarneq nanginnissaanut aamma suliniutit angisuut pillugit inatsit aamma suleqataaffigisimavarput siuttuuffigalugu. Kisianni tassa uani Kalaallit Nunaata aammalu ALKUP isumaqatiginninniarnikkut avissaarnerani patsiseqarpoq ALKUP akileraaritimik appasissorujussuarmik piumasaqarami, taavalu aamma sulisunik akikitsinik, taavalu erngup nukissiorfiata Maniitsormiunut sinneruttup nukiup Maniitsormiunut atorneqarsinnaanerat periarfissaatikkusunnginnamikkit, taavalu aamma erngup nukissiorfiata pilersinneqartup ukiuni 60-ini nammineq oqartussaaffigissallugu piumasarinikuugamikkit. Taamaalilluni nukissamik atuinermut kiloafgiftimik pilersitsisinnaaneq aamma tassuuna avissaartuussutaalluni. Kisianni isumaqatiginninniarnerit pitsaasumik inuiaqatigiinni pissarsissutaanerusumik inissinnissaanut suleqataanissatsinnut piareersimavugut. Aamma aatsitassarsiorneq tamakkiisumik nunatsinni eqqarsaatigalugu inerisaanissaq siuttuuffigissagatsigit aamma ajorinavianngivippoq. Tassa imaappoq akileraarutit una eqqartorneqarpoq, appartinnissaanut ilissi aamma suleqataanialerpusi. Naamik uani partiit tamatta avissaartuussutiginngilarput ALKUP piumasaqaatiginikuusai Kalaallit Nunaannut aammalu inuiaqatigiinnut kalaallinut sakkortoorujussuarmik inissisimanikuugamik. Tassa iluanaarsinnaanerput killilerujussuarlugu. Taamaammat inuiaqatigiit iluaquteqassappata aatsitassarsiornermik aamma suliffeqarnermik taava piumasaqaatigut tamatta ineeqataaffigisinnaasatsinnut inissinnissaa suleqataaffigerusupparput. Siumuminngaanniit ilissimi taava sorleq akiniarpa? ALKUP tunngasoq sorsuutiginiarpisiuk? Aap. 2015-imi qulaajarneqartussaq siullerpaaq ilagisariaqarpaa ALKUP pilersinnissaanut aporfiit suut misissussallugit. Piareersaatit naammapput, piareersaatit annertuut Qeqqata Kommuniata ingerlannikuuai tassalu innuttaasut ima amerlinissaanut qanoq sunniuteqarnissai, innuttaasut, aappeertut, naaggaartullu Islandimut paasisassarsiortillugit assigiinngitsutigut piareersaateqarnikuupput, tasersiami misissuinerit assigiinngitsorpassuit tamarmik piareeqqaarput. Taamaammat 2015-imi Siumuminngaanniit siuttuuffigissavarput Alcoa pilersinneqarnissaanut aqqutissaa. Qanoq iliornikkut? Tassa qulaajagassat soorlu Inuit Ataqatigiit eqqaasai aporfiusimasut isumaqatigiinniarnerit unittoorutigisaat tamakkua tamaasa qulaajarniarlugu 2015-imi suliarissavarput. Qujanaq. Tassa apeqqutit tullia aamma aatsitassarsiornermut tunngassuteqartaannalu Facebookimi apeqqutigineqarpoq. Napa Welt taama taasannguatsiarpaat. Aatsitassarsiorniat allameersut pingaartinneqarnerat ersippoq. Nunaqavissunut small scale rinngorusukkaluartunut ajornarpallaaqaaq, tassa suliassat uku mikinerusut eqqarsaatigineqarput. Pisariuallaarpoq annissinniarnermullu allagartartaarnissaq ajornavilluni allaat. Qanoq ilillusi ajornannginnerulersinnaavisiuk? Tassa ukua suliassat angisuut eqqarsaatigineqanngillat, kisianni mikinerusut eqqarsaatigineqarput. Knud Kristiansen. Aap, apeqqut paatsisersimanngikkikkit tassa soorlu inuit ataasiakkaat annikitsumik aatsitassarsiorsinnaanerat taanna pineqarpasippoq. Angisuut pineqanngillat kisianni mikinerusut. Ja, apeqqummi qujanaq. Tassa ilimagorpoq, nunatsinni siunissaq eqqarsaatinngitsigit tassa naatsorsuutissavoq aningaasarsiornikkut ilinniartitaanikkut allatigullu tassa innuttagut. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaqatigiinni innuttaasut annerusumik minnerusumilluunniit ataasiakkaat taama aatsitassarsiorsinnaanerat, nunaminertanik atuisinnaanerat, tunisatseersinnaanerat taanna maannamut killiffik aamma ingerlaqqittariaqarpoq, taamaammat Atassumminngaanniit aamma Inatsisartut nutaat aallartippata aamma taanna suleqataaffigissavarput, ukiut siuliani taanna inerisaqataaffigaarput, ilaatigut aamma ukua suliat angisuunut tunngatillugu aamma suliat mikisunut, taama taasinnaagatsigit, inuit ataasiakkaat aatsitassarsiorsinnaanerat periarfissarisariaqarpoq aamma, taavalu aamma annertunerusariaqarpoq taamatut inuit periarfissaqartinneqarnerat. Tassa SMS-ikkut aamma tassunga tunngassuteqartumik apeqquteqarfigineqarpugut, taanna misililaarusukkaluarpoq kisianni aporfissaqarpoq assigiinngitsutigut. Taakkua aporfissaaqqat misililaarusutut aporfigisartagaat annikinnerussappata taava qanoq iliortoqartariaqassuaq tassani? Aap, tassa ilimagorpoq. Maannamut nunaminertat ilaat soorlu kommunit taama uani apeqqutaasorujussuupput annertuumik. Taamaammalli Atassumminngaanniit oqariartuutigivarput inuussutissarsiorneq eqqarsaatigalugit aamma aatsitassarsiorneq. Tassani kommunit Namminersorlutik Oqartussallu qanimut suleqatigilluarnerusariaqarput aamma aatsitassarsiorneq minnerusunut suliniut eqqarsaatigalugit. Taamaammat aamma ilaatigut piumasaqaatiniippoq soorunami pinngortitanut avatangiisinut immatsinnut allanullu taakku piumasaqaatit soorunami taakkuussapput, kisiannili pissarsiniarnermut akuersissunik taanna piumasaqaammut tunngasoq taanna piuminarnerusariaqarpoq. Partii Naleqqaminngaanniit. Ja, qujanarujussuaq apeqqummut. Partii Naleqqaminngaanniit isumaqarpugut tassani kommunit qanimut suleqatigilluinnaqqissaarlugit tamakku ingerlanneqartariaqartut. Pingaartumik nunaqavissut eqqarsaatigalugit ila mattussimaneqannginnissaat uagut pingaartipparput. Soorlu Qeqertarsuatsiaani taakkua rubinit eqqarsaatigissagaanni. Ukiorparpassuarni rubini ila misissuisoqarpoq. Annertoorujorujussuarlu aallarussorneqarluni. Misissugassatullu aallarunneqartarlutik. Naak ullumikkut taakkua imaat, kalaallinut iluaqutaat, annerusumik iluaquteqanngilaq. Taamaattumik Partii Naleqqaminngaanniit isumaqarluinnarpugut tamakkua uagut nammineq nunatsinni pisut aammalu pinnersaatissat allallu pisariaqavissut nunatsinninngaanniit suleqataaffigineqarluartariaqartut pingaartumik ilinniartitsineq aamma eqqarsaatigissagaanni. Ilinniartitseqqaartariaqarpugut uagut nammineq maanngaanniit annissuilertinnata. Qujanaq. Ilinniartitseqqaartariaqarpugut Karl-Kristian Kruse, ilissi suliassat mikinerusunut tunngatillugu, immaqa nunaqavissut taamani misileraarusutut aqqutissiuunniarlugit qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa siullermik apeqqutigineqartumut qujanaq. Aamma inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni aatsitassarsiornermut tunngatillugu amerlasoorpassuilluta ilisimavarput ukiorpassuanngortuni nunatsinni aatsitassarsiornermut tunngasut oqallisigineqarmata. Ukiortaaq manna tikipparput nunatsinni aatsitassarsiornermik ingerlataqartut annikitsuinnaat annerusumik taasaqarsinnaanut, kisianni inuiaqatigiit isumallualertittuarneqartarput qineqqusaarnerni nunatsinni aatsitassarsiornerup aningaasarsiutaalernissaa ingerlanneqassasoq. Taamaattorli aatsitassarsiorfinnut mikinerusunut anginerusunullu isumaqarpunga inuiaqatigiinni ullumikkut ingerlatsinitsinni inatsisit malitassaasut aqqutigalugit sinaakkutigut ajunngitsut. Taakkualu periarfissaasut atorlugit aamma nunatsinni innuttaasut nunaminertamik misissuisinnaanerminnik aatsitassani misissuisinnaanerannut periarfissaqarpoq, taakkua malitassat malinneqassapput, qinersivimmit qinersinermut allanngorartinneqassanngillat, soorlu oqartugut avatangiisit pinngortitallu inuiaqatigiillu uumassillillu illersorneqartut aatsitassarsiorneq ingerlanneqassasoq. Ullumikkut inatsisit taakku pigivagut, taakkua malinneqassapput, taakkualu aallaaviuttut misissuinerit aammalu aatsitassarsiornerit anginerusuni mikinerusuni ingerlanneqassapput. Qujanaq. Tassa kuultissiorusutut imaluunniit rubinimik arlaannilluunniit pinnersaammik suliaqarusutut annissuillutik mikinerusut. Immaqa iluatsippallaartumik takunikuunngilagut. Taakku inatsisit arlaatigut allanngortinneqassanngillat. Tassa oqarnittut Siumuminngaanniit pingaartipparput inuiaqatigiit kissaatigisaat aallaavigalugu inatsisit suliarineqarsimapput aammalu nutarterneqarnerat piffissami ungasinngitsumi ingerlanneqarpoq. Kuultisiornermut, rubinisiornermut, allanullu aatsitassarsiornermut ingerlataqarnermi ullumikkut sinaakkutigisagut inuiaqatigiinnut nunamullu assiatsinnut illersuinerat taanna aqqutigalugu aatsitassarsiornermut ingerlatsiniartut taakku malissavaat allaanerusunik periarfissiuussinissamut massakkut isumaqarpunga suliaqarnissamut suliaq qanittuarannguummat allanngortitsinissaq pisariaqanngitsoq kisiannili malinneqartussat taakku malinneqassapput. Qujanaq. Aajuna Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanoq akissutissaqarpisi tassunga? Aappi, apeqqut qujanaq. Tassa taanna small skala pisarilerujussuusimavoq nunaqavissunut suliassat nutaatut saqqummiutissallugu. Tassa upernaaq Inatsisartut ataatsimiinnerani siunnersuutigisimavarput uagut Inatsisartuni. Taavalu tamarmik partiit taanna katersuuffigalugu oqaluuseqitassatut akuerineqarsimalluni. Tassa nunaqavissut periarfissinneqarput tassani. Qineqqusaarutaannaanngitsoq aamma taanna uanga eqqaasinnaavarput suliaq siulliuffigalugu uagut aallartipparput suliaqartassatut. Nunaqavissut sulilernissaminnut pinnersaasiassanik tassa aallarniutissatut torrassuartut taanna tikkuarsinnaavarput. Aallartereerpoq taanna qineqqusaarutaannaanngilaq taamatut oqarsinnaavugut. Tassa suliaqqiinnarniarparsi. Tassa nangissuarput, suliaqqissuarput siuttunngussamut piareeqqavugut. Qujanaq. Nivi Olsen Demokraatininngaanniit ilissi suliassat annikinnerusut suliarineqarluassappata, inerisaqqinneqassappata qanoq iliuuseqarniarpisi tigussaasumik? Uagut tassani apeqqummi iliuuserisassarput annerpaarpaarpaajuvoq kalaallit inuusuttut, kalaallit nunaqavissut akornanni ilisimasat qaffassassallugu. Amerlasoorpassuit nunartik nalunngilaat suusoq, rubineqarfiit nalunngilaat Qeqertarsuatsiaaniittut, Qeqertarsuup nunataani ujaqqat qaqutigoortut naluneqanngillat. Kisianni ilisimasaqassuseq qaffasissusaa appasinnera pillugu qanoq atussallutigu sakkussagut naluagut. Nutaajunngilaq small scale oqarput, periarfissat ammareernikuupput. Ukioq ataaseq qaangiuppat takugatsigu inuusuttunnguaq rubininik misileraasoq nunamut annillugu tuniniarneqarpoq. Taamaattoq amerlanerusut takorusuppagut ilisimasaqassuseq tassani aalajangiisuuvoq, ilinniartitaaneq ilisimasaqassuserlu qaffappat nunatta pigisaanik nalilinnik atuisinnaaneq qaffatsinneqassooq. Qanoq taava qulakkeersinnaavisiuk taanna pineqarnissaa? Periarfissanngornikuuvoq, ilisimasaqassutsimik qaffassaanik taanna inuiaqatigiit suliassarivaat tamatta. Taava uagut politikeritut naalleraaffiit taakkua sapinngisamik ajornannginnerpaamik ilusilersortussaavagut. Aamma una oqaatigerusuppara sunaluunniit suliaq aallartittut angisoorujunngunnginnerani pitsaasorujorujussuuvoq nunaqavissut aamma misileraangunik tigusiumaartussaagami taakku anginerusunut aallartiffeqartariaqarpugut, tassani uagut suleqatigisariaqarpugut innuttaasut qanimut. Nukkassartariaqarpagut, takutittariaqarpagut suut periarfissaanersut. Amerlasoorpassuit immaqa utoqqaat takunikuuaat angerlarsimaffianni ujaqqat qaqutigoortorpassuit ilisimaneqanngitsut qanoq atorluarneqarnerusinnaagaluarnersut. Qujan. Partii Inuininngaanniit Randi tassunga illit soorlu akiniarpasittutit, qanoq iliuuseqarniarpisi nunaqavissut maaniittut taamani atorluaanialissappata? Tassa ilumoorpoq, inatsisit nunaqavissunnut periarfissiisut ersarissut amigaatigaagut. Una taamatut pisuussutitsinnik piiaasinnaaneq inunnut tamanut periarfissaasariaqarpoq. Tassa nutaajuvoq kisianni Ilumoorpoq aamma oqaatigineqartoq, ilisimasagut tassani killeqarput. Taamaammallu ingammik inuusuttut tassuunakkut ilinniartitaanerup iluani annertunerusumik qaammarsavigineqarnissaa taanna aqqutissaasoraarput. Aamma soorlu assersuutigiinnarlugu massakkut politikkikkut ingerlatsinermi assersuutaannaavoq 200 sinnillit akuersissutitut tunniunneqarput. Nunatsinni innuttaasut naluaat taakku sumorpiaq tunnersut, kikkunnut tunnersut. Taamaattumik ammasumik periuseqarluta tamakkununnga politikkeqartariaqarpugut aamma ingerlatsisariaqarpugut. Uagut pisuussutigut nammineq siulliulluta iluaqutigisariaqarpagut. Taamaammat allaqqunneqarsinnaanngilaq siunissami uagut nammineerluta nunaqavissuusugut iluaqutiginiarnissaa taanna salliutittariaqaratsigu tassunga ingerlasariaqarpugut. Tassa immaqa taanna isumaqatigiissutigineqarsinnaavoq kisianni apeqqutaaginnarpoq qanoq tassunga immaqa ingerlaartoqarsinnaanera, qanoq iliornikkut taava taanna piviusunngortinneqarsinnaava? Tassa paasititsiniaaneq aammalu kalaallit suliffeqarfiutaat aqqutigalugit paasititsiniaaneq tassani ingerlasariaqarpoq aamma piumasaqaateqarneq. Qujanaq. Tassa partiit tamassi akereerparsi una tullinnguuttut apeqqut sukkanaartumik akisassaavoq. Aappimik naaggamiluunniit pisinnaagussi qujanartorujussuussaaq. Sivert Møller Johnsen tassa ima aperivoq: Sipaarniarnerup nalaani Inatsisartut 31-usut ikilisinneqarsinnaannginnamik. Demokraatininngaanniit. Soorunami sunnut tamaat arlaatigut iliuuseqarfigineqassappat taamatut iliortoqaqqusisoqarpat. Soorunami taanna uagut peqataaffigisinnaavarput pissutigalugu aningaasanik ilaatigut sipaarniarneq tamakkuninnga aqqutissaqarsinnaappat iluaqutaasinnaapput sipaarutaasumik taava uagut peqataaffigisinnaallugu suaarutigissavarput. Atassumminngaanniit ilissi 31-usut ikilinneqassappat? Immaqa kikkut tamarmik oqartussaaqataanerani, oqartussaaqataaneq attatiinnassagutsigu 31 Atassumminngaanniit taanna suli toqqammavigaarput. Aap. Partii Naleqqaminngaanniit ilissi 31-ussappat imaluunniit ikilissappat amerlissappat? Isumaqarpunga taanna ammasumik eqqartorneqartariaqartoq. Aamma oqartoqarsinnaavoq amerlatapput aamma ikilineqarsinnaapput. Kisianni aamma aappaatigut sipaarniutit eqqartussagaanni aamma eqqartortariaqarpoq nalunngilagut issiasut aningaasanik qaffasinnerpaamik qaammamusiaqartut. Taamaattorli angalagaangamik aamma saniatigut kaasarfimmiulertartut, ullormusiaqartartut. Soorlu tamakkua sipaarutissarpassuit ila ilutsinni aammalu issiasut akornanni tamakkua nalilersorneqarsinnaasut isumaqarpunga uanga pisariaqartoq. Tassa ikilinngikkaluarlunga ukua ulluinnarni aningaasartuutaasartut soorlu angalanermi atorneqartartut taakkua peerneqarnissaat siunniunneqarsinnaavoq. Nalilersoqqinneqartariaqartut isumaqarpunga aamma minnuttaasut eqqartorneqartoqartarmat akissarsiat qullasinnerpaamik akissarsiaqarput, aningaasarsiat qullasinnerpaapput. Taamaattorli aamma angalagaangamik ullormusiaqartarlutik. Inuit allat akissarsiatit nerissutigisarpai. Karl-Kristian, ilissi 31 ikilisinneqassappat? Tassa soorunami siullermik inuiaqatigiit ingerlanneqarnerani eqqaamasassaavoq nunarput isorartuujuvoq. Aamma inoqarfiit 74 siammasittumik inissisimapput. Taama oqartussaarnerat ilaatigut oqallisigineqartarpoq. Taamaattorli aamma oqallisigineqartut siuliitigut eqqartorneqarsimavoq Inatsisartut innatsigunut appartinneqarsinnaaneranut tunngasoq. Kisianni inuiaqatigiit ullumikkut ingerlanneqarneranni namminiilivikkiartornermut ikaarsaarnermi taama oqartussaarnerat qinikkanillu avatangiiseqarluni innuttaasut nunarpullu tillinneqarnerani Siumumi 31 taakku attanneqarnissaat isumagivarput. Qujanaq. Siumumi attanniarpaat, Inuit Ataqatigiinnimi ilissi. Ja. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinni toqqammavigisarput tassaavoq siammasissumik sinniisoqarnikkut Inatsisartuni ilaasortaatitaqarnissaq aamma nunami immikkoortortat tamanit malinnaaffigineqarsinnaanerat tassuuna qulakkeerneqartarmat. Nunaqarfimmiut aammalu illoqarfiit isorliunerusormiut illoqarfimmiunut anginerusunut innuttaqqortunerusunut unammillersinnaanerat massakkut periarfissaavoq Inatsisartut amerlassusaat. Taamaammat taanna ikililerneqassagaluarpat illoqarfissuarmi innuttaqqortunerusuni isertitsinissaq periarfissagissaarnerulersoq isorliunerusuni ajernarsilluni. Taanna isumaqarpunga siammasissumik sinniisoqarneq inuiaqatigiittut aamma nukittorsaatigigipput naalakkersuinikkut ingerlatsinermi siammasissumik ilisimasanik aamma avitseqatigiinnermik kinguneqartarmat. Taanna attakkusupparput, soorunami Inatsisartunngortut nutaat isummerfigisinnaavaat Inatsisartut marluinnanngussanersut imaluunniit 35-nngussanersut. Aap. Partii Inuininngaanniit ilissimi 35-nngortinniarpisigit imaluunniit una apeqquteqartoq qanoq akissaqarfigaasiuk? Tassa apeqqut soqutiginartorujussuuvoq. Aamma uagut isumaqarpugut nunatsinni aaqqissuussaaneq naalakkersuinikkut Kipparippallaarujussuartumik ukiuni kingullerni maniguutiinnartumik ingerlassimagipput. Nunarujorujussuarmi nunaqarpugut, inuit oqaasissaqaqataanera massakkut katangarsimavoq, Avanersuarmiut sinniisussataqanngillat, isorliunerusuniittulluunniit aamma ikinnerussuteqartuaannarput. Aamma nunatta avinneqarsinnaanera periarfissaavoq. Assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarpoq. Kisianni uagut isumaqarpugut ikilineqarsinnaanera aamma eqqartorneqarsinnaavoq, una soqutiginartoq uaniippoq. Ilinniartut misileraatitsigit, finanslovimut saqqummiisitsigit, ilinniartitsigit nunatta aningaasaqarneranut tunngasut naalakkersuinikkut ingerlatsineranut misilitsitsigit, taava takussaavoq siunissami nunarput qanoq torraanerutigisumik aaqqissuunneqarsinnaanersoq. Qujanaq. Tassa peqqinnissaqarfimmut tunngassuteqartut sammigaarnikuunngilagut qineqqusaarnermut TV-kkut, soorunami allatigut immaqa sammineqartarsimassagaluarpoq, kisianni peqqinnissaqarfimmut tunngasoq apeqqut una tikipallassuarput, Johannes Berthelsen ima apeqquteqarpoq: Inuiaqatigiinnaasiit qineqqusaarutigilerpasi peqqinnissaqarfikkunni qanoq pilersaaruteqarpisimi taava? Assersuutigalugu sipaarniarfigineqaannaavittut peqqinnissaqarfikkormiut innuttaasunullu tuinnaavillutik. Imatut paasineqarluni inuiaqatigiinni sullissiniarnerat killeqalerluni ajoquseqqanerit kisipajaasa suliariniarsaraat. Taava immaqa uani peqqissaasut kattuffiat aamma apeqqut ilanngukkusutaa ilanngussinnaarpoq, tassa nappaatit suut nunatsinnut katsorsarneqartarnissaat pingaarnerutinniarpisiuk? Peqqinnissaqarfimmut tunngasoq qanoq pingaarnersiuiniarpisi tassani? Soorlu Poul Hansen akissutissaqartoq. Aap. Apeqqut imaannaanngitsorujussuuvoq. Peqqinnissaqarfiup sipaarniarneqarfigineqartarnera uinut nammineq nalilertarpara inuup peqqinnera aningaasanngorlugu isigineqartartoq. Taanna aniguiffissaanngilaq, inuup peqqissusissarput tamatta aalajangersortussaavarput sumiikkaluaruttaluunniit. Nalaakkutsigu aamma namminerlu akisussaaffigaarput peqqinnissarput. Katsorsarneqarnissarput naatsorsuutigiuaannartussaavarput sumiikkaluaruttaluunniit. Taanna aningaasanik arlaatigut killilerneqassappat tupigusussuunga assorujorujussuaq peqqinnissatta arlaatigut killilersuiffigineqarnissaanut. Pissutigalugu inuk qaqugukkulluunniit nappaateqalersimappat katsorsarneqartussaavoq, tassa pisinnaatitaaffigaarput. Aammalu kialluunniit sumulluunniit oqaraluarutta pigaluaruliluunniit nangartarsinnaagalaat nappaat takkuttussaq. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq uani sutigut tamatigut peqqinnissatta arlaatigut aningaasanik naliliiffigineqarnani ingerlattuaannarnissaa. Pingaaruteqarpoq tamattaallu taassuma arlaatigut pitsaanerpaamik innuttaasutsinnut aammalu uatsinnut pitsaanerpaamik peqqinnissaqarfiup ingerlattuaannarnissaa. Peqqinnissaqarfik nammineerluni ingerlatsisoqarpoq. Aamma taakkua pingaaruteqarput arlaatigut naammagittaalliorfigineqarnissaannut periarfissaqartuaannarmat. Pingaaruteqarporlu aningaasat amigalersimappata taava allatut ajornaqaaq aningaasanik aallerfissatsinnik nassaarniartariaqarpugut. Qujan. Demokraatit aamma akipput. Aningaasat amerlanerusut napparsimmaveqarfimmut tunniunneqartalissappat Partii Naleqqaminngaanniit? Aap, soorunami. Taanna kialluunniit assartorsinnaanngilaa. Partii Naleqqami isiginiartuarpugut nunatsinni aammalu Danmarkimi peqqissartut atugarisaasa naligiissumik aaqqissuunneqarnissaat. Ullumikkummi inuiaqatitsinni naalliungaarlutik oqalupput peqqinnissaqarfik napparsimavoq. Taamaattumik pisariaqalersimavoq peqqinnissaqarfiup nalilersuiffigeqqinneqarnissaa. Minnerunngitsumillu peqqinnissaqarfimmi qullersaasut, qullerpaartat ingerlatsisut taakku ornillugit tikillugit oqaloqatigisariaqalermata qanoruna atsigisumik atorfissaqartitsigigassi aningaasatigut peqqinnissaqarfik taama kinguarsimalersimatigisoq. Qullerpaartaap tassa eqqaaneqarneq ajortoq ulluinnarni landslægit, distriktslægit, taavalu ataatungaaniittut nakorsat, peqqissaasullu ningiui. Tassa taakkuugaluarput nunatta ingerlanneqarnerani inuiaqatigiinnut oqariartortartuussaasut aningaasat tungaasigut amigaateqaleraanni. Imaanngitsoq teriannissat perloreraangat taamaallaat oqariartortartut. Tassa aningaasat amerlanerusut tunniukkusuppasi peqqinnissaqarfiummut? Aap, tunniukkusuppagut. Minnerunngitsumik pavani Rigshospitalimi katsorsartittut eqqarsaatigalugu. Taakkua aamma atorfissaqartitsipput nakorsanik suli annerusumik ikiorneqarnissaminnut. Aamma Partii Naleqqaminngaanniit eqqarsaatigaarput nunatsinniit Danmarkimut ingerlatinneqartartut. nappaammik katsorsartikkiartorlutik imaluunniit tigulluummik tartulunnermilluunniit sivisoorsuarmik tappavaniittariaqartartut. Taakkua imaalillugit nunatsinni utertissinnaagaluarpugut tappavani atortut maanga nunatsinni nuunnerisut. Aap. Taava aningaasat aamma sipaarneqassagaluarput. Qujanaq. Partiit allammita tassa nappaat suut nunatsinni katsorsarneqartarnissaat pingaarnerutippisiuk? Kio. Tassa partiinuinnaq isumaqarpugut soorunami nappaat suulluunniit katsorsartariaqartut tamatigut immikkoortiternagit pisariaqarfigisigut ima tulleriissaartariaqarigut. Ukiorpassuit ilai utaqqipput seeqquleeritinniarlutik imaluunniit allamik suliaritinniarlutik utaqqisorparujussuupput massakkut kinguussaat. Isumaqarpunga peqqinnissaqarfiup iluani aaqqissuussinissaq pingaarnerpaaq tassaasariaqartoq, nunatsinni aallartinngikkaluarlugit, nunatsinni suliarisinnaasatta annertusarnissaa, tassa atortuutit pigineqartut nunatsinni imaattoq. Nunatsinni pigilertariaqarpagut, aamma nutartertariaqarpata nutartertariaqarpagut. Taavalu aamma sumiiffinni peqqinnissaqarfiit annertunerusumik tassalu soorlu erniartortarneq eqqarsaatigalugu tamakku aaqqissugassaasut isumaqarpunga. Inuit soorlu erniartortartut imaluunniit kræftimik napparsimallutik qimaguttariaqartartut, napparsimareerlutik qaavatigut suli annernarnerusumik ilaquttatik qimallugit allatut ajornartumik sivisoorsuarmik ilaannikkut peruluttariaqartarnera taanna isiginngitsuusaaginnarsinnaaginnatsigu isumaqarpugut aaqqissuuttariaqaripput peqqinnissaqarfiup ilua aningaasat kaaviiaartinneqartut iluini. Tassa aningaasat amerlanerusut tunniutinngikkalaarlugit kisianni peqqinnissaqarfiup iluata qiviarneratigut allatigut aaqqissuussiniarnikkut. Tassa pisariaqarpat aningaasat amerlanerusut atortariaqartut takutinneqarpat pisariaqartinneqartut aningaasat amerlanerusariaqartut. Taava taassuma ersersissua aap, taava taamaasiussaaq. Kisianni pingaarnerpaat oqaatigivara. Nunatsinni suliarisinnaasagut amerlisartariaqarpagut. Aallagartinnagit inuit, ilungersortinnagit napparsimareersut, ajunnginnerpaamik sullinniarutsigit namminneq angerlarsimaffimminni aamma sullinneqarsinnaasariaqarmata. Qujanaq. Atassumminngaanniit Margrethe, tassa paasisinnaasakka malillugit peqqinnissaqarfik sipaarniarfiginagu aningaasanik amerlanerpaanik soorlu tuniniarpaallusooq. Ilissi qanoq tulleriiaariniarpisi aamma aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Isumaqarpunga Atassumminngaanniit siammasissumik aningaasatigut isumaqatiginninniartarneq taanna atuuttariaqartoq aamma peqqinnissaqarfimmi. Ukiumut 1,3 milliard atorneqartarput peqqinnissaqarfimmut. Ilaatigut naammaginanngissinnaasarput. Aamma ilaatigut aningaasatigut tulleriiaarineri peqqinnissaqarfiup iluani aamma qiviarneqarsinnaapput. Kisianni isumaqarpugut aamma uani eqqarsaatigisariaqartoq assersuutigiinnarlugu arlaannik paasineqarsinnaanngitsumik nappaateqaraanni. Napparsimmaveqarfimmi saaffiginnittuaraluarluni iika angerlarteqqinnaq. Nipaassaatinik tunineqaannarluni. Piffissaq sivisii ingerlareeriarluni inuit ammarneqaraluarlutik mateqqiinnarneqartartut oqarfigineqartut ikertariaarissimavutit. Isumaqarpunga uagut isumaginni peqqinnissaqarfimmi immikkut qanoq oqassuunga, aaqqissuussaasumik tamakkua nappaatillit paasineqarneq ajortut. Sivisuumik, taavalu aamma aatsaat kingusinaareerlutik paasineqartartut. Taakku immikkut aamma aqunneqarsinnaasariaqarput. Piaartumik katsorsarneqarlutik pisinnaaniassammat paasineqarlutillu. Taava tassa uteqqiinnarsinnaavara siammasissumik aningaasatigut isumaqatiginninniartarneq taanna eqqumaffigalugulu ammaffigisariaqarparput makkua utaqqivallaartartut passinneqarnissaat pillugit. Qujanaq. Siumuminngaanniit Evelyn, ilissi tassunga qanoq akissutissaqarpisi? Ajornartorsiut anigorniartariaqarparput nunatsinni suliaritinniarlutik utaqqisut amerlasuupilussuupput. Nunarput tamakkerlugu Dronning Ingrids Hospital napparsimmavissuakanna napparsimmavigivarput. Immikkut sineriamminngaanniit nassiunneqartarput suliaritikkiartortut, kisianni aamma malugisarparput tusartarlugulu suliaritikkiartoraluarlutik Nuummi allamik pinarnerusumik suliassaqalerneratigut angerlartiinnarneqartartut. Taamaattumik Nuummi immikkut napparsimmaveqarnissaa taanna uagut angorusupparput. Taamaasilluta sineriammi utaqqisut suliaritikkiartortut Nuummi Dronning Ingrids Hospitalimut suliaritikkiartortarsinnaanera periarfissaqarnerulissammat. Uagut oqassanngilagut nappaatit suut pingaarnerunersut, kinaluunniit napparsimasoq katsorsarnissaminut pisariaqartitsisoq pingaarpoq. Tassa aningaasameertupilussuuvoq nalunngilarput taanna aamma amerlasuut uani nammineerlutik oqaatigisarnikuuaat. Aningaasat napparsimaviornissamut allanullu uku neriorsuutigisarneq sumi kikkut taama minnerusumik pissappat? Qineqqusaarnerulli aallartinnerani oqarpugut pisuussutigut nalittorsartariaqarpagut, nalittorsaanitsigut aalisakkat amerlinerisigut inuiaqatigiit atugassat pitsanngorsarnissaat aningaasalersorneqassaaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi tassunga qanoq akissutissaqarpisi? Ja, Inuit Ataqatigiinninngaanniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aammalu naalakkersuinikkut ingerlatsinitsinni ilisimavarput peqqinnissaqarfimmi 1,3 milliardit atorneqartarput. Kisianni pisariaqartitsineq suli qaffasinnerujorujussuuvoq. Taamaammat una qineqqusaartugut neriorsueqattaarnata piviusorsiortumik inuit pisariaqartitsinerpaat ikiorsersinnaaqullugit. Aamma siunissami takorlooratsigit Nuummut aallartitsiinnartarneq pissanngippat sumiiffinni inoqarfinni katsorsaaneq piaarnerusumik naammassineqarsinnaasut angineqassappat. Aammalu aningaasanik missingersuummik maannakkut amigartooruteqarluni missingersuusiorneq massakkullu aamma tusagassiorfitsigut tusarparput suli annertunerujussuarmik amigartoornissaq ilimasaarutigineqartoq. Tassa aqutsineq taamaattoq piutillugu peqqinnissaqarfimmi aaqqiisinnaanerput killeqarpoq. Uagut aaqqissuuserusuppugut aningaasaqarnikkut sukaterillita inuit pisariaqartitsinerpaat aningaasalersorsinnaaqullugit aamma sineriammi katsorsaanissamut periarfissaq pitsanngorsarneqarsinnaaniassammata. Taamaammat qineqqusaariaaseq inuiaqatigiit nalilersugassarput unaavoq. Kikkut tamaasa tikitagut neriorsortartillugit. Landskarsilu ataasiinnaagallartillugu. Taava ullumikkut aningaasalersugassagut arlallit aningaasalersorsinnaajunnaariartissavarput. Taamaammat oqarpugut neriorsueqattaarnata nunatsinni ajornartorsiut pissisiviusut aallaavigalugit aaqqissuutigit partiit tamatta aamma inuiaqatigiit sineriammi periarfissillagutsigit pitsaasumik. Taava eqqarsarluarluta qujageqqusaaginnarnata nuna manna aqunniarlugu neriorsuutigerput uagut Inuit Ataqatigiinni maleqquarput. Qujanaq, tassa partiit una tamarmik akereerpaat una psykoterapinngorniartarnermut tunngassuteqartoq massakkut tikissavarput, akisooq L. Frederiksen ima apeqquteqarpoq. Uanga apeqqutigerusuppara kikkut kia pimoorullugu ilinniaqqinnerit soorlu psykoterapeutit ilaqutariittullu ataasiakkaatut oqaloqatiginnittartut Kalaallit Nunaanni ilinniaqqinnissaat suliniutigisinnaavai. Kalaallit Nunaanni tulluarsaalluni ingerlatsoqarsinnaanera tassani eqqarsaatiginerullugu. Taava tassunga aamma assingusumik aperivoq Kassaaluk Emina Peary. Sooruna ilinniakkaminnik nammineq akiliisariaqartartunik akiliutsinnissamut tapiiffigitinnissamulluunniit qinnuteqartut ataasiakkaarlutik anguniagaat anguniakkallu nunatsinni qanoq atorneqarsinnaanerat aallaavigalugu nalilersorneqarneq ajortoq. Tassa taassuma oqaluttuaravaa nammineerluni psykoterapeutiulluni. Una psykoterapeutimik tunngassuteqartoq Partii Naleqqaminngaanniit ilissi suliniutiginiarpisi nunatsinni taamaattoqalersinnaanera? Ja, qujanaq apeqqummut. Apeqqut soqutiginartorujussuuvoq taamatut psykoterapeutimik akiliunneqarlutik ingerlaqqeriarfissanik periarfissiinissaannut. Isumaqarpunga partiit tamavitta aamma nassuerutigereeripput ilinniartitaaneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Taamaammat ilinniartitaanerup pingaartinnerani aamma taanna periarfissiinissaq aningaasatigut qaffasissumik ilinniarsimasut inuiaqatigiillu pingaarutilimmik ajornartorsiuteqartut ikiussagutsigit taamatut psykoterapeutitut pikkorissarsimasut ilinniarsimasullu pisariaqartippagut. Tassa ilinniakkap tamaani aamma akilerneqartalernissaa. Isumaqarpunga una qiviarneqartariaqartoq ilinniartitaaneq tamatta tapersersorparput aammalu nunarput nammineerluni ingerlalissappat taamatut akissaqartitsineq aamma ujartuiffigineqarsinnaasoq. Qujanaq. Siumuminngaanniit una eqqarsaatigalugu nalunngilarput ajornartorsiuterpassuaqartoq nunatsinni taavalu aamma psykologissaaleqisoqarpoq. Allaanerusumik eqqarsarlutit psykoterapeutit ilinniartitalissuagut tamakkuninnga ajornartorsiutinik suliaqarsinnaasut? Siullermik oqaatigisariaqarpara psykoterapi nunatsinni ilinniartinneqartarnissaat misissorneqartariaqarpoq. Tunngavissaqarpallu taanna taava pisussaavagut taamaaliussalluta. Taassuma saniatigut pisariaqartippagut, ilaqutariippassuaqarput ikiortariaqalersimasunik, misigissutsimikkut arlaatigut eqqorneqarsimasut. Taamaammat inulerisunik qaffasissumik ilinniagaqartitsinissatsinnut pisussaaffeqarpugut. Tamannalu uagut Siumuminngaanniit sulissutiginiarparput ilaatigut ilaqutariinni politikkiliorniarpugut. Pinaveersaartitsineq, siunnersuineq, katsorsaanerlu tunngavigilluinnarlugit. Tassuunaatigut ilaqutariit sanngiinnerusut immaqalu aamma pissakinnerusunik oqaatigisartakkagut timitalerlugu kivinniassagatsigit. Taamaammat uagut misissueqataarusuppugut psykoterapit nunatsinni ilinniarsinnaanissamut tunngavissaqarluarnersoq. Qujanaq. Atassuminngaanniit ilissi taanna apeqquteqartoq psykoterapeutimut tunngasoq maani tassa paasisakka malillugit imaappoq ilinniarniaraangamik namminneerlutik akilertariaqartarpaat psykoterapeutinngoorusuttut. Taakkua aningaasaliiffigineqartalissappat? Atassuminngaanniit uagut inuit ilinniarnissaannut kaammattortuarparput. Aamma Atassuminngaanniit pingaarterparput nunatta pisariaqartimmagit ilinniarsimasut ilinniaqqujuarlugit kaammattortuarlugit. Soorunami aamma ilaatigut ilinniarfiit aningaasaliisarnerit tungaatigut eqqugasumik inissisimasimappata taakkua eqqartuiffigisariaqarparput oqaloqataaffigaaligit aaqqitassallu aaqqillugit. Eqqarsaatigissagaanni nunarput inissisimanera inuit atugarisai, oqimaatit, Siumut isiginiarsaralutta namminiilivinniarsaralutalu, inuit ikiortariallit amerlagallartillugit, pinngitsoorsinnaanngilarput tamakku ilinniarsimasut. Taamaattumik suliffeqarfiit ataasiakkaat sulitigalutik ilinniaqqittarnera pioreerpoq, kisianni aamma peqarpugut ilinniarusuttut suliffeqarfimmininngaanniit tapersersorneqarsinnaanngitsut, tamakkua aamma ikigissallugit ilinniarnissaannut aqqutissiissallugit ammaffigisariaqarparput. Nunatta pisariaqartippaa inuit ikiortariallit ikiorneqassasut. Aamma nunatta amigaatigivaa tamakkua ilinniarsimasut tamakkuninnga. Qujanaq. Nivi Olsen, ilissi psykoterapeutinngoqqinniarnermut tunngassuteqartoq nunatta akilertalissavai? Uagut isumaqarpugut taanna apeqqut apeqquserneqarsinnaanngitsoq, soorunalimi akilertalissavagut. Eqqaamassavarput una, nuna nukittooq, inunnik nukittuunik najorneqartariaqarpoq. Paarlaallugu inuit nukittuut pilersittussaavaat nuna nukittooq. Sooruna politikkikkut sulineq ima inissisimasoq, ullumikkumut allaat inuit sanngiittutut taajorneqartut, inuit pissakinnerusutut taajorneqartut, taakkua aningaasanik sussaajunnaarlugit tuniorarpagut, psykoterapeutinullu akissaqarnata. Psykoterapeutit tassaapput ingerlatitseqqittussat suliassanik, ilaqutariit ajornartorsiutaanik tapersersuillutik suleqataasussat, akissaqartinngikkutsigit taakkua, taava pisariaqanngilaq annerusumik nilliassalluta, qaqitsiniarsaraluta imanna saatsillugu aningaasanik tunigutsigit nipangissapput. Taanna mumisittariaqarparput oqarluta. Sakkussagut pitsaanerpaarpaapput psykoterapeutit ilisimasallit inuit ajornartorsiutaanik aaqqiisinnaasunik. Eqqarsartariaaserput mumeqqasoq aaqqitsiartigu oqarluta ilinniagaqassuseq tamatta atorfissaqartipparput ajornartorsiutit peerniarutsigit. Qujanaq. Erseqqap taanna. Siumukkut tassa taanna akereerparsi Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassunga qanoq akissutissaqarpisi? Aappi, apeqqummi qujanaq, tassa taakku psykoterapeutit maani nunatsinni aamma amigaataapput. Taannalu aamma ersarippoq nunatsinni suna amigaataasoq malillugu ujartuisussaagatta suleriarnissatsinni tulliuttunut. Pisariaqartitagut soorunami tapersersortussaavagut, akissaqassooq soorunami aamma apeqqutaasussaassooq. Taanna ujartoqqaartussaavarput neriorsuivallaannginnatsinni. Akissaqassuseq taanna aalajangersaarami. Demokraatikkunnut salloqaanga. Aap, Demokraatikkut taanna pissakinnermik taanna aningaasanik tunioraavallaarnermik taanna oqarnera illuatungililaarisuppara taanna imaalillugu pissakinnerusut ilungersoqaat. Taava taamatut oqitsigisumik taamatut miloriussiviginnarnissaa sakkortuallaarujussuaqaagut isumaqatiginngerujorujussuarparput ajorput taanna. Sakkortuallaaqaagut taanna akilaartariaqartoq. Una akilaarusuppara. Qanoq ilillutit taamanna oqarsinnaavit ikiorsiissutit pitsaanerpaat tunniussassagut aporfilersorlugit. Inuk oorini tunigutsigu qaqinavianngilaq. Inuk sakkussanik tunisariaqarparput. Ineriartortinni tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Ja. Siullermik oqaatigipallalaaqaarusuppara uagut Siumuminngaanniit ersarissorujussuarmik qineqqusaarutigaarput suminngaanniit aningaasat sut aaneqarsinnaanerat. Taamaattumik oqarsinnaavugut pissakinnerusut eqqunngikkaluarlugit psykoterapeutinik ilinniartitsisinnaaneq taanna ammaffigivarput. Taava soorlu oqarnitsitut ajornartorsiuterparujussuit aaqqinniarnissaannut iluaqutaasinnaasorujussuupput, kisianni aaqqinniarneranut ajornartorsiut amerlanerusut pilersinnagit aningaasat aaffissaat sumiit nalunngilagut aalisarnikkut, aatsitassarsiornikkut, takornariaqarnikkut aammalu inerisagassani allani aallersinnaavugut. Taava oqaatigilaarusuppara Aqqaluap oqaasianut taanna uagut tigussaasunik saqqummiussaqarpugut suminngaanniit aningaasat aasinnaanerlugit. Taakkua taamaakkami tusarnaarluarnissamut ila neriorsuisaqattaarnerit imaanngilaq aamma tigussaasuunngitsut. Taamaattumik aningaasartalimmik uagut tassa qineqqusaaruteqarpugut qinersinissamut tullermut, tallimanngorpugut. Aqqaluaq taanna akilaartariaqassaaq. Ja. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnerfigisarput tassaavoq nunap aningaasarsiornikkut patajaatsumik aqunneqassooq. Aamma neriorsuisaqattaassagaanni taava tusagassiorfinni ullumikkut tusartariaqanngikkaluarparput. Immaqageeq 300 millionit missaanni amigartuulerpugut. Immaqageeq uani sumiiffinni ataasiakkaani imatut annertutigisumik pisaassapput. Taamaammat una uani ersarissarniaripput. Pissakinnerit aaqqiivigineqartariaqarput. Meeraqqortuut atikkamik ajornartorsiorput. Aammalu nutarsaasoqartariaqarput inatsisinik periarfissiilluartunik toqqammaviatigut aningaasaannaanngilaq. Aamma pisuut illersorsinnaagaanni aamma illuatungaani pissakinnernik ikiuunissamut taava nukissaq aamma atorneqarsinnaasariaqarpoq pingaartumik inuiaqatigiit sinnerlugit qinikkatit sulissagaanni. Taamaammat uani suleqatigiinnissaq isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq uani assortuunissaminngaanniit aaqqiinissaq pisariaqavippoq. Taamaammat akileraartarnikkut aaqqissuusseqqittariaqarpugut aamma isumaginninnermi inatsit nutarternerisigut. Taamaammat taanna assortuunata immaqa inuiaqatigiinni oqimaaqatigiinnerusumik atugassaqartitsineq Inuit Ataqatigiinninngaanniit angitserlugu suliassatut taanna tiginikuuarput. Qujanaq. Partii Inuininngaanniit, Randi, tassa psykoterapeutimik tunngassuteqartoq qanoq akissuteqarfiginiarpisiuk? Tassa Partii Inuit aamma ilisimaneqaatigaarput ajornartorsiuterpassuit nunatsinni taakkartoraangatsigit sorlaqarfiit aamma tikikkusuttaratsigu, taavalu qaqilerusuttarlugu. Taannalu imaannaanngitsorujussuarmik ajornartorsiuteqaratta, naak inuit amerlasoorpassuit aamma ingerlalluaraluartut, kisianni ajornartorsiutit tikissagutsigit aamma sakkussaqartariaqaratta ikiortissamik, tassalu tikkuussisussanik inunnik inuit pisariaqartitsisorpassuupput, taamaammat soorlu assersuutigiinnarlugu psykoterapeutit imaluunniit taarnip pissusaanik ilisimasallit nunatsinni pinngitsooratik pilersittariaqarparput ilinniarfik kalaallisut oqaatsigut atorlugit, tulluussagaq nunatsinni inuit eqqarsartaasiannut tulluussagaq pilersittariaqarluinnaleqqavarput. Taannalu pingaaruteqartorujussuuvoq assersuutigiinnarlugu soorlu qanittumi nunaqqaterput, kalaaleqaterput sukuluunngoqqammerpoq ila, raatiukkullu ilaasa imatut saasimassuaat, qanoq pingaaruteqartigisumik oqariartuuteqartut tassalu nunatsinni ajornartorsiutit sorlarisaat taanna tikinngikkutsigu ajornartorsiut qangali inunniittoq katakkunnanngimmat oqariartuutigineqartoq aamma oqariartuutigisartagarput tassaasoq ila, nammineq uagut inuiattut immitsinnut aallaavigilinngikkutta alloriarnissarput ungasittorujorujussuuvoq, taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq kalaallisut oqaluttunik psykoterapeutinik tarnip pissusaanik ilisimasalinnik peqartariaqarnerput, taannalu assorujussuaq uagut sulissutigerusupparput, aamma periarfissaasariaqarluinnarpoq, assersuutigiinnarlugu aamma tangiartuisartulluunniit eqqaasinnaavoq nunatsinni aamma periarfissanik tamakkuninnga ammaassisussuisariaqarpugut, piumagutta sapinngilagut, piumaguttalu akissaqartissuarput. Qujanaq. Margrethe, tassunga akissuteqarusuttorujussuutit. Aap, unajuna aamma ila eqqaalaarusullugu. Namminiilivinniarsarivugut. Aamma aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaa eqqartorneqartuarput. Assigiinngitsut piorsaavisut aningaasat tungaatigut taakkartorneqartuarput. Aammalu kisianni una puinngisaannagassagut. Innuttaaqatigut. ingerlariaqqinissaq pileqqasit. Assigiinngitsutigut anniaateqarlutit immaqa ilaqutariissitsikkut aamma nanertuutillit ingerlariaqqinissaq apertit. Tamakkua sapagiinnarlugit pissanngikkutsigit, ilaatissagutsigit, naleqarlutit, misigalutit, siuttooqataallu pissappata, aamma taava ikiorserneqassappata, ikiorsiissuseq pigisariaqarparput. Una aamma uanga qatsitsilaaqavara uani qineqqusaarnermi. Oqartoqartuarpoq partiit allat neriorsuivallaaqaat. Uanga neriorsuisunik tusaanngilanga. Kisianni suliniutigineqarusutunik taakkartorneqartunik tusaavunga. Marloriaannarlunga neriorsuisunik tusaavunga. Partii Naleraminngaanniit Tunuarteq neriorsuivoq. Aappaatut Demokraatininngaanniit neriorsuivoq. Nunatta aningaasaqarniarnera ilorraap tungaanut ingerlanissaa taanna neriorsuutiga. Tassa oqaatsit taakku marluk partiinik assigiinngitsuninngaanniit tusaasara. Soorunami tamatta nunarput aningaasatigut ingerlanissaa pitsaasumik aallarnissaa tamatta siunertaqarfigivarput. Unaaginnarpoq taakkartorivugut assigiinngitsunik. Una aamma taagusuppara børnekonventioni 2016-imi nunatsinnut naliliiartortussaapput. Ila qanoruna pissutsit ingerlasut tumpissanngikkutta ulapittariaqarpugut, aamma uagut tassani Atassumminngaanniit qimoqataagusuppugut, oqaasissaqarpugut, misilittagaqarpugut, inuttaqarpugut nukittuunik atorusutatsinnik. Qujanaq. Illit aamma tassunga akissutissaqarlutit. Uagut Partii Naleqqaminngaanniit tassa pisariaqarluinnartutut isigivarput tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinnik. Massakkut ullumikkut killiffipput eqqarsaatigalugu amigaatigisorujussuuagut. Taamaattumik ataavartumik peqqinnissaqarfik taavalu aamma inunnik isumaginnittoqarfik ila suleqatigilluinnarlugit taakkua amerlisartariaqarpagut. Aap, aningaasaqartissagutsigit Naalakkersuisut ukiut qassit aningaasanik aallerfissaminnik ujaasiuarput. Sooruna qangali nassaarneqanngitsut. Avanersuarmi, Tunumi aalisagarpassuit aaneqanngillat. Utaqqiinnarput, inuit aalisaarusupput, akissarsiorusupput, tamakkua akissaqartissagutsigit pisariaqarluinnarpoq. Inatsisartunngortussat siulliit aallartittariaqagaat aningaasarsiorfissat siulliit ujartussallugit. Uagut taanna Partii Naleqqaminngaanniit siuttuuffigerusupparput. Qujanaq. Tassa partiit tamarmillu taanna akissuteqarfigereerpaat, una tullinnguuttoq aappimik naaggamilluunniit akineqartussaavoq. Verner Mikiassen, tassa tamanna imannak apeqquteqarpoq. Nunat allanut qimaasut nunatsinnut ammaanniarneqarpat? Aappi naaggaluunniit tassa. Ukua nalunngilara Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna eqqartorneqarnikuusoq, tassa sunniutigerusupparsi taamanna. Tassa nunarsuarmioqataavugut, nunarsuarput sorsuffiuvoq. Taamaattumillu oqallissaarutigaarput oqarluta uagut nunatut allamiunut qimaasunut ilaatigut malersorneqartunut ilaatigut inuunerminnik navianartorsiortitsisunut oqarusuppugut uagut nunatut suna tunniussinnaavarput. Oqarusuppugut aamma nammaqatigiinni taanna uagut pigisarput inuiattut. Qanoq taanna siammarsinnaavarput? Danskit naalagaaffiannut sorsuttoqaraangat peqataasarpugut tassanilu isumaqarpunga aamma akisussaaffeqartugut nunarsuarmioqataagatta. Kisianni soorunami una apeqqut imaannaanngilaq. Taamaattumillu partiit soorunami tassani peqataassapput aamma innuttaasut. Una apeqqut imaannaanngilaq aamma kisianni paasissuarput nunarsuarmioqataavugut aamma akisussaqataalluta. Qujanaq. Tassa Kia Olsen, tassunga qanoq akissutissaqarpit, qimaasunngooq maanga oqqutsittalissuanga? Tassa inuiaqatigiit oqaluuserilluartariaqarparput. Uagut partiitut nunarsuatta sinneranut ammarniarsarivugut. Matoqqavallaarujussuarpugut. Nunarsuarmioqatigut tikilluaqqusariaqarpagut. Taannali pilersinnagu nunatsinniittut tamarmik angerlarsimaffeqartariaqarput, suliffeqartariaqarput, immitsinnut aalluttariaqarpugut. Taamaakkaluartorli nunarsuarmioqatigut aamma allatut inooqatigisariaqarpagut. Nunarsuaq ammalortuuvoq ataasiinnaalluni inuiassuit tamaavissuarmik tassani innuttaapput. Kisianni ila inuiaqatigiittut ineriartortariaqarpugut, immitsinnut aalluttariaqarpugut siullermik. Immitsinnut kingullinngortissanngilagut tamakkununnga, kisianni ammasuusariaqarpugut. Qujanaq. Immitsinnut kingulliutissanngilagut, ilissimi Atassuminngaanniit naakkamik. Aap. Isumaqataavoq uagut tassani immitsinnut kingulliutinnginnissatsinnik. Taamaattumik una uagut Atassuminngaanniit oqarusuppugut suli nunarput piareersimanngilaq qimaasuni tigusinissami. Nammitsinni akissaqanngilagut suli. Suliluunniit namminiilivinnata akissaasiorluta eqqartuilereernikuuvugut. Nunaqarfiup assersuutigiinnarlugu ilaatigut talittarfiluttarput, ilaatigut nakorsiarfissaluttarput. Nukissaqarfigitinnagilinnut tamakkua ammarsinnaavagut. Kisianni uggунatigut takutittarparput, aningaasanik misiginneqataanermik takutitsisarpugut. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilissi qimaasunut tunngassuteqartut tikilluaqqussuisigit? Ja, siullermik oqaravit una aappi naamillu akisassaasoq, sinneri iluamik akinngeriarmat, uagut Demokraatininngaanniit soorunalimi akuersaassavarput, kisianni inuit maani namminerlu sullissinnaanatigit, inuit nunani allaneersut qanoq isilluta sullitissagatsigut. Nunarsuarmioqatigut sullissinnaanngilagut, aatsaannguaq aamma psykoterapeuteqarneq eqqartorparput, tamakkualuunniit akissaqarfiginngilagut. Qanoq isilluta aamma qisuusut personit, naak tamakkua sorsuffiunikuuni najugaqarnikut, naak tamakkuninnga sullissisussat piginngilagut suli. Angerpugut kisiat kisianneqarpoq. Amigaateqaqaagut tamakkuninnga psykologinik taavalu psykoterapeutinik. Qujanaq, tassa aappimik naaggamilluunniit akeqqusigaluarpunga, kisianni angerlutillu ilaat kisianneqartitsisupilussuupput. Siumummi ilissimmi? Oo, Siumumi. Nunarput inuillu siulliullugit sullittariaqarpagut, nukittorsaqqaattariaqarpugut, inuiaqatitsinni allani akiuissagutta. Maannakkummi nalunngilarput, peqqinnissaqarfimmi utaqqisunik ulikkaarpugut, inissaaleqisunik ulikkaarpugut, allarpassuillu unnuk manna qineqqusaarnermut taagorpagut. Taakkulu uagut akissaqarfiginiarlugit maannakkut sukarsuit sisamat taagorpagut. Taakkua naammassigutsigit taava uagut Siumuminngaanniit nunarsuarmioqataanitsinnut kivitseqataarusuppugut. Qujanaq. Partii Naleqqami ilissiminngaanniit qanoq tassunga isummerpisi? Ja, uagut Partii Naleqqaminngaanniit una aalajangiusimalluinnaqqissaarparput nunatsinni innuttaasut ajornartorsiuteqarlutik amerlasoorujussuit Danmarkimi nooqqarnikuupput. Tamakkua siulliuteqqaartariaqarpagut, nunap avataaniittut aap nunarsuarmioqatigiippugut, kisianni pisariaqarluinnaqqissaarpoq kalaallit nunatsinnut utertinnissaat taakku aallartittariaqarpagut. Ila inissaaleqillutik qimarrannikuupput, suliffissaaleqillutik qimarrannikuupput. Taamaattumik pisariaqarluinnarpoq, soorunami ammavugut ila, kisianni massakkuunngi periarfissaanngilaq. Oqaloqataaffigeqqaartariaqarpagut tamakkua. Ila nunatsinninngaanniit qimarrannikut taakku nunaqqatigut uterteqqaartariaqarpagut Kalaallit Nunaanni. Qujanaq. Qujanaq. Tassa taanna eqqaallatsiareerpat tulliullugu tikikkussuttarput angerlarsimaffeqannginnermut tunngassuteqartoq. Ulla Blutman apeqquteqarpoq partiinut tamanut. Angerlarsimaffeqanngitsoq qanoq sullinniarpisigit, aamma tassunga SMS-ikkut apeqqummik taama assingusumik pivugut. Tassa angerlarsimaffeqanngitsoq qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit, apeqquteqartoq Johan Stenholt Christiansen. Angerlarsimaffeqanngitsunngooq qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Juliane Henningsen. Qujanaq. Tassa angerlarsimaffeqannginneq nunatsinni ajornartorsiutigivarput. Aamma taanna apeqqut nammaqatigiinnermut tunngassuteqarpoq. Soorlu apeqquterpassuit aamma nammaqatigiinnermut tunngassuteqartut. 500 sinnerpaat angerlarsimaffeqanngitsut. Sinerissami maani Nuummiinnaanngitsoq. Ullumi utoqqaat peqatigiiffiat qineqqusaarfigigatsigu utoqqarminngaanniit oqarfigineqarpugut: Uagut taamaattussaanngilagut. Uagut nunatsinni silaannarmi sinittoqassanngilaq. Taanna isumaqatigisorujussuuarput. Pissutigalugu inatsisitigut tunngavissaqanngilagut angerlarsimaffeqanngitsut ikiornissaannut, uagut qaqipparput aprilimi oqarluta. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Aamma oqarusuppunga INI A/S eqqarsaatigalugu, Naalakkersuisut eqqarsaatigalugit suliat annikippallaarput. INI A/S iliuusaa septembarimi inissaqanngitsut inissiigallartarfinniittut anisippaat. Uagut taamaattussaanngilagut inuiaqatigiittut, taanna utoqqaq ullumi oqarmat attortippunga, pissutigalugu uagut tassaasussaanngilagut, ila peqqarniittorsuarmi nunaqarpugut. Oqarniarta inissianinngaanniit anisitsisarneq atorunnaarlugu. Tassa eqqartuussivimminngaanniit taanna aalajangiffigineqarnikuuvoq akuerineqarluni, taamaassinnaasoqarpoq. Tassa imaappoq inatsisit ajorput. Inatsisit tulluanngillat aammalu kommunit ajoraluartumik nukissaaleqipput. Kisianni soorunami maani kialaarfik pitsaaqaaq, kialaarfik kisianni naammanngilaq, nuna tamakkerlugu uagut aaqqiirusuppugut, taannalu isumaqarpunga Tassa inatsisit sukateriffiginerisigut taavalu immaqa unnuisarfiit pilersinnerisigut taamannak. Taamaappoq. Aa, qujanaq. Kia Olsen, illit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi Partii Inuininngaanniit? Tassa toqqammaviusumik inissaaruttarnerup pissutigerpiarpaa suliffissaaruttarneq aammalu inigisamik akiliisinnaajunnaartarneq. Sooq taamaattoqarpa? Ullumikkut inigisanut akiliutit qaffasissorujorujorujussuupput, amerlasoorujussuit akiliisinnaajunnaartitertarput, taava ajornerpaamik qunnersuarmut nakkartarput. Taamaattumik ineqarsinnaassutsimut ila nammineq angerlarsimaffeqassutsimut politikkerput oqinnerusariaqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut amerlisassanngikkutsigu taava ineqariaaserput akikinnerusariaqarpoq. Ullumikkut artorparput. Suliffeqarnermut akissarsiaqarnermullu naapertuuttumik angerlarsimaffii akeqartariaqarput. Tassa imaappoq kinaluunniit suliffittaaruni taava inigisaminut akiliisinnaasariaqarpoq, imaanngitsoq ooriutit akissarsianik tamangajaavisa nungungajallugit illuminut akiliisassasoq. Aamma inuussutissaqartariaqarpoq. Tassa inimut. Taava taamaaliortoqarpat ila, taava angerlarsimaffeqanngitsut ikiliartortissuagut, aamma akiliisinnaassusaat pitsanngoriartorpat, taava pitsaanerusumik, aamma sanaartugassat eqqunneqartartut akisoorujussuunerit pissutigalugit, tassa uagut taakkartukkagut taamaattumilluunniit uagut partiinngortariaqarsimasugut killu tungaanut ingerlasoqartoq nunatsinni takusinnaagatsigu. Tassa immaqa tamatta isumaqatigiissutigisinnaavarput init akikinnerusariaqaraluarpoq, kisianni init akitsoraluttuinnarpoq qanoq ilillugu killineqarsinnaamik. Tassa soorunami aningaasarsiornikkut ineriartortitsisariaqarpugut nunatsinni siullertut aningaasaqarnerput pitsanngortittariaqarparput. Aamma sanaartugassanik pisiniartarnerput aammalu illuliassanik tikisitsisarnerput akisoorujorujussuaq atorparput. Tamakkua nalilersoqqittariaqarpagut taamaasillutik illut akikinnerusut ullumikkut nunatsinnullu naleqqunnerusut inummut akiliisinnaassutsimut naleqquttut sanaartorneqarluarsinnaasorujorujussuupput assorujussuaq. Qujanaq. Taamaallaat qanoq apeqqutaavoq. Aap. Nivi Olsen, tassa Demokraatini qanoq akiniarnerpisiuk, Inuit Ataqatigiit allatut isummerput Partii Inuit. Ilissimi angerlarsimaffeqanngitsut qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Uanga isumaqarpunga nammaqatigiinnermi oqalunneq taanna killilertariaqalaaripput, sussaajunnaarluta uagut sukataarluta sulivugut, oqarfigineqaannavippugut, ilinniarsimagassi nammaqataarusunngilasi aat, ullut tamaviisa sulisarpugut, ullut tamaasa akilersuivugut, angajoqqaanik aammalu ilaqutariipparpassuarnik iniminnut akiliisinnaanngitsunik. Aap, nammaqatigiinniarutta aamma tamatta inuit ataasiakkaarluta nammattariaqarpugut. Apeqqutaanngilaq sumi inissisimaneq, uanga inuttut ajornartorsioruma isumaqanngilaq uumap akilersuutissagaanga ullut tamaasa sulilluni. Eqqarsaatigisariaqarparput sooruna angerlarsimaffeqanngitsoq. Akiliinngeqattaarsimagami immaqaluunniit suna peqqutaava. Meeqqat atuarfianniillu ingerlanerlussimavoq, systemip isigisimanngilaa, tassunga killimmat qaatulerput, pissaqarnerninngaanniit tiguseriarluta akilersorniarparput, nuna qanoq imminut napatissagami taamatut tunioraaniarutta. Tassa angerlarsimaffeqanngitsoq ajunngilaq, angerlarsimaffeqannginniaritsi, taama eqqarsarpusi. Taamatut oqanngilanga, oqarpunga siusinaarnerujorujussuarmik iliuuseqartariaqartugut. Sooruna inuit utaqqisarigut angerlarsimaffeerunnissaanut. Sooruna uagut akiligassat annertunerpaarpaat saqqummiunneqaqattaarput, inimut akiliisimannginnerit kommuni sussaajunnaarluni afskriviuvoq, tassa akiligassat akilerneqarsimanngitsut millioni ikattukkaat ukiumut piiarpagut, uanga taakku nammineerlunga sulillunga akiligarakka. Taava iliuuseqarnianngivippusi taamannak. Oqarpunga tassunga killitsinnagit iliuuseqartariaqarpugut, aamma oqarusuppunga suliffiit pigaagut, amerlasoorpassuartigut suliffiit pigaagut, sooruna ullaakkut makilluni suliartortarnianngitsoq akissaqarniassagami iniminut. Immaqaluunniit psykoterapeutinut akissaqanngilagut, immaqa uffa inuttaa suliarisimagaluarutsigu siusinaartumik ullumikkut sulisimassagaluartoq illoqarlunilu nammineq imminut napatilluni. Qujanaq. Atassumminngaanniit ilissi angerlarsimaffeqanngitsoq qanoq iliuuseqarfiginiarpisi? Aap. Qujanaq apeqqummut. Uagut Atassumminngaanniit angerlarsimaffeqanngitsut inatsisitigut soorlu eqqaaneqartoq IA-kkunninngaanniit, aamma uagut taanna liberaliugaluarluta tamatta ineriartoqatigiittussaagatta peqqinnartumik naqqaninngaanniit, taamaammat assersuutigiinnarlugu boligsikringit aamma ullumikkut nalilersoqqittariaqarput, suliffiit aamma apeqqutaalluinnarput, aamma inuit ilaat ilinniarsimasuugaluarlutik anissitaasarput. eqqoriaanni taanna peqqinnanngitsuuvoq inoqamik nikassaaneruvoq, taamaammat uagut naqqaninngaanniit Inatsisartuni sulisutut akisussaaffeqartutut inuiaqatigiit tamatta ingiaqatigiinnissatsinnut peqqinnartut atussavut inatsit sanassallugit, sinaakkusersussallugit, boligsikringi suliffeqarnikkut aamma akitigut nalimmassaanissaq. Qujanaq. Qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi angerlarsimaffeqanngitsumik? Taava oqaluttuutissavassaaq angerlarsimaffeqanngitsuunerit qanoq pinngorsimanera. Angerlarsimaffeqanngitsuuneq pinngorsimasoq aallaavippiarpaa ingerlatsineq akisoqisoq, allaffissorneq akisoqisoq kingunerisaanik innuttaasut sanngiinnerpaat puigorneqarsimapput pisuut sullineqarnermik. Kiisalu aamma ukiorpassuarni boligsikringi malinnaasinnaannginnera aallaavigalugu inissaaruttut ilaatigut patsiseqartumik tapiissuteqarsinnaajunnaarsimanerat, tapiissut atorunnaarsinneqarsimanerat tassanngaanniit tassa imaappoq isertitat apparsimagaangata boligsikringi malinnaatinneqarneq ajornera pissutigalugu angerlarsimaffeerussimasorpassuit tamakkua pissutigerpiarpaat. Kiisalu aamma angerlarsimaffeqanngitsuunerup ilaatigut patsiseqarpoq suliffeqarfiit, suliffeqarfinninngaanniit sulisoriumaneqartannginnerat nakkaanikuusimanera pinngiinnarlugu, piinnarnagu aammalu pissutigalugu sulisitsisut nunaqavissunik sulisoqarumannginnera kingunerisaanik kiisalu aamma soorunami angerlarsimaffeqanngitsoq inunnguakkuluugami inuunerminni aamma atugarliuuteqarnikuusimagamik inuunerminni nalaataqarnerlussimapput meeraanerminiit ilaatigullu aamma inissaminnik akilioraagaluarlutik angummassinnaajunnaarnermikkut kiisalu aamma inissiaatileqatigiiffissaq akisoorujussuarmik ingerlanneqarnera kingunerisaanik. Qanoq iliorniarpisi taava taakkuninnga? Siullermik eqqartortariaqalerparput ilumut ingerlatsinni taama akisorisut atortuaannassavarput sanngiinnerpaat puigorlugit. Aap, qujanaq. Siumuminngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi? Siumuminngaanniit pingaartilluinnarparput inuit toqqissillutik angerlarsimaffissaqarnissaat. Ajoraluartumik ulloq manna tikissimavarput inuppassuit akiliisimanatik anisitaasarnerat maani nunatsinni atugaalersimammat. Silamilu ukiuutillugu taamatut issileruttorfiani inuuniarfissatut takorloorneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik Siumuminngaanniit eqqunniarparput akit assigiittut, akinik assigiissitsineq. Tassanilu aamma pingaartillugu qaffakkiartunnginnissaat isikkiviit apeqqutaatsiinnarlugit akisoorujussuarnik inissiisarnissaq. Tamakkulu assigisaat akiliisinnaanermut inissiinnginniassammata. Aamma Siumuminngaanniit pingaartipparput una aaqqinneqartariaqartutut soorunami inuk akiliisimanngitsoq. Taassuma aamma nungutikkiartuaarnissaanut inuup qannartaa suleqatigalugu akiliinissaq siunissami kinguaariinut tulliuttunut aamma suliarineqartariaqartutut isigaarput. Tassanilu isumaqarpunga suliassaq annertuusoq. Tassanilu suleqataaffigissavarput Siumuminngaanniit aamma kisianni uunga ajornartorsiutinik ileeraaginnarnata soorlu anisitaanissamik anisitaanngitsoortariaqalerput pissutigalugu aamma akiligassat artikkiisarmata ulluinnarni inuuniarnermut akit qaffakkaluttuinnarneranni tassunga inissisimagatta. Qujanaq. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit marluullusi nappaasipalussuusi oqaaseqarniarlusi, kina tassunga oqaaseqarniarnerpa? Uanga, uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit angerlarsimaffeqannginneq akuersaaginnarnavianngilarput. Aamma Demokraatinut oqarusuppunga uggornarpoq nalimmassaaniarneq, nammaqatiginiarneq taamatut oqaasertalermassuk. Isumaqarpugut angerlarsimaffeqanngitsut inuillu pissakinnerusut tassaasut kivitassagut. Kalaallit inuiaqatigiit imminnut ikioqatigiittariaqarpugut nunarput namminiilivissapput. Nunarput namminiilivinnavianngilaq qaquguluunniit pissakinnerit sumiginnaanaritsigit isiginngitsuusaaginnaritsigit. Ikioqatigiittariaqarpugut, nammaqatigiittariaqarpugut, pissakinnertagut qaqittariaqarparput, angerlarsimaffeqanngitsut angerlarsimaffissannik pilersitsisariaqarpugut. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit arlaleriarluta angerlarsimaffeqanngitsut naapittarparput. angerlarsimaffeqannginneq akuerinnginnatsigu akiorniagassarigatsigu innuttaasut tamatta. Qujanaq. Demokraatininngaanniit qanoq akissutissaqarpisi tassunga? Qanga uagut oqarpugut sanngiinnerusut qiviarniarnagit. Oqarpugut uagut sanngiinnerusunut aamma piumasaqarusuppugut. Oqarpugut sanngiinnerusoq ilaana angerlarsimaffissaani tunerusupparput. Kisianni taava aamma piumasaqassuugut imannak tunniussaqartariaqarputit. Aap, suna ikiorsiissutigerusuppiuk, sukuluumik immaqa pisariaqartitsigutit, qangali tunniussimasassarput, akissaqarfigisimanngitsarput, ingerlaannaq tunniutissuarput, taava oqassuugut, kisianni taakkua naammassereerukkit aamma nammaqataasariaqarputit. Uagut nakuunerusut taajorneqartut, artukkerniarutta nunarput siumut aallarunnanngilaq. Qanoruna oqalunniartugut inuit nakuusut pillarlugit inuit akisussaaffigiarlugit. Aap, suleqataarusuppugut sussaajunnaarluta pissakinnerit qummut qaqittariaqarpugut. Aningaasamik tunisineq naammanngilluinnarpoq. Aningaasamik tunisineq akisussaaffigiaaneruvoq. Uagut allatut taanna tacklertariaqarparput iliuuseqarfigalugu oqarluta illit sumik tunniussaqarsinnaavit nunarnut oqarnata uagut suna tunniutissuarput ilinnut. Qujanaq. Qujanaq. Kiu tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Eqqaamasariaqarparput sooruna inissiat taama akitsortigisut ullumikkut. Pissutigalugu naalakkersuisooqatigiinnerisa kingorna akit aatsaat taama qaffatsigipput. Tassa eqqortoq. Taanna aamma tupinnarpallaaqaaq massakkut assortuussutigissappassuk iluminni. Ila naalakkersuinermi suliarisimasat kingumut aamma eqqaamaneqartariaqarpoq sooruna massakkut ajornartorsiutinik taama annertutigisumik inuiaqatigiit killikkiartuaartut. Pissutigalugu artukkerneqarami sorpassuartigut, suliffeqarnikkut, ineqarnikkut, atugassarititaasut aammalu inuussutissat akisuallaalersimammat. Tassa naalakkersuinermi tamaanga killitsikkiartuaarneqarsimavugut. Ajoraluarpoq. Aaqqittariaqarpugut taamaattumik aamma imminnut uku qiviarsinnaasariaqarput. Ilissi naalakkersuisuutitaqarnikuuisi aamma tassaneq piannguasoraara. Tassami ila ukiut uagut ukiut marluk matuma siornatigut partiiliortariaqarsimavugut pissutsit killut tungaanut ingerlasut isigivallaaleratsigit. Ila Kalaallit Nunaat kusananngitsumik aallariartortut isigisinnaasimavarput, takusinnaasimavarput. Taamaattumik uagut oqaloqataaniassagatta aamma inuiaqatigiillu peqataatinneqarnera annertusartariaqarmat taamaasiortariaqarsimavoq. Ullumikkut angerlarsimaffeqannginniinnaanngilaq ajornartorsiut. Aamma Danmarkimut qimarrattoqarpoq annertoorujorujussuarnik. Aamma imminortarneq annertoorujussuarmik ajornartorsiutigaarput ikiaroornartumik imigassamillu atuinerlunnerput aamma annertoorujussuuvoq sooq. Inuiaqatigiittut artukkerneqaqqagatta atugassarititaasutigut. Taannaana. Qujanaq. Tassa Siumuminngaanniit sorleq oqaaseqarniarnerput tassunga. Tassa angerlarsimaffeqanngitsunut immikkut naalakkersuisuni suliniutigisatta ilagaat angerlarsimaffeqanngitsunut inissiigallartarfimmi Nuummi sanaartorluta 7,5 million koruuninik ukioq manna aningaasaliissuteqarnikuugatta. Tassani isumaqarpugut angerlarsimaffeqanngitsut ornitassaqartariaqartut aamma inigigallagassaannik pisortat pisussaaffeqartut. Taassuma saniatigut aamma kommunit taavalu danskit naalakkersuisui peqatigalugit kalaallit Danmarkimut nooraartartut ilaatigut ineqarnikkut atukkatik inuuniarnikkullu atukkatik oqimaatsut qimarratigalugit Danmarkimut nooraartut inuppassuit naalakkersuisunngoratta inuit 200 sinnerlugit qimarrattarput. Taakku ullumikkut atugaat oqilisaassiffiginiarlugit oqareerpugut akit apparsartariaqartut. Inuuniarnikkullu taakku atukkat pitsanngorsaaffiginiassaat aningaasatigut atukkanik kisimi aallaaveqassanngilaq kisiannili inatsisitigut isumaginninnikkut ikiorsiissuteqartarnermi ineqarnikkut tapiissuteqartarnermi ilaatigullu iluarsartuussinermi tassa imarisassaat tamakkuupput. Taamaattumik iliuuseqarpugut timitalinnik ersarissunillu taanna pillugu. Tassa immaqa una ersiutinnik aaqqiissuteqarneruvoq angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfissaannik sananeq. Kisianni iternga tikillugu aaqqiissuteqartoqassappat qanoq iliorniarpisi? Tassa siullermik oqaatigineqareerpoq assigiimmik akeqartitsineq taanna eqquttariaqarpoq. Tullianik ineqarnermut tapiissutit taakku pitsanngorsaaffigineqartariaqarput. Kisianni oqaatigineqareersutut peqqutaasut ilagivaat akiligassanut malinnaasinnaajunnaartarneq taavalu inooqatigiinnermi ajornartorsiutit angerlarsimaffeqannginnermik ilaatigut kinguneqalertartut ajoraluartumik taamaattumik qineqqusaarutitsinni ersarissumik ilaatigut oqariartuutigaarput inuit angerlarsimaffeqannginnermik eqqugaasut ornillugit siunnersorneqarnissaannik kommunit namminersorlutillu oqartussat periuseqartariaqarput taamaasilluta taakku ikorfartornissaat tikillugit inummiit inummut pisariaqarput allatut ajornaqaaq. Qujanaq. Hans Peter Andreasen. Ja, aamma angerlarsimaffeqanngitsoq una annertuseriarsimanerani aamma aallaaveqarpoq tamakkiisumik suliarnittussarsiutinnermi inatsit atuutsinneqalerneratigut akit naasaanngitsorujussuarmik qaffasissusillit innuttaasut kikkunnilluunniit inorsartunit kina angerlarsimaffeqanngitsoq 180.000 tikillugu akissarsiarpa? Naamik. Soqanngilarluunniit. Tamakkulluunniit angullugit pissarsisoqarsinnaanngilaq. Taamaattumik tamakkiisumik suliarnittussarsiuusunik atuutilerneratigut nunatta avataaninngaanniit suliarineqarnera aallaavigalugu taamaattumik nunatsinni sanaartornermi iluani sulisorpassuit suliffeerunnikuupput tamatumuuna aamma kingunerisaanik aamma ilaatigut angerlarsimaffeeruttoqartarluni inissiat naasaanngitsumik akisoorsuarmik akeqartitaanera pissutaalluni. Taamaattumik suliassat siullertut suliaasariaqarpoq tamakkiisumik suliarnittussarsiuussarnerup nunatsinnut, nunatsinnilu sanasut, nunatsinni angerlarsimaffillit periarfisseqqaartinnerulernissaa taamaalilluni aamma sanaartornerup iluani suliat suliartoqqilerpata, sulilerpatalu aammalu aalisarnerup iluani suliffeqarfissuaqarnerup iluani aalisarnerup iluani aaqqissuisoqarput tamakkua akissaqarfigineqalissapput aammalu angerlarsimaffeqanngitsut neriuuteqalissapput assassornermut suliassaasinnaanerusut qarasassarnerunngitsut suliffiit pilersinneqarnerisigut. Qujanaq. Qujan. Tassa una oqallinneq matuniagassagatsigu naggataartussaagatta allamut tunngassuteqartumik Poul Hansen tassunga ilussutissaqaruit naatsumik. Aap, qujanarujussuaq. Uanga isumaqarpunga kalaallit 200 sinnerlugit taaneqarneq qimarrattunik tulluartunngilluinnaqqissaartoq. Uanga kalaaleqatikka ilittulli, uattulli, pingaaruteqartigitillu inuttut taarusunneruukka qimarrattuniunngitsoq. Inissaaleqineq kikkulluunniit akisussaaffigaarput akisussallusi taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq tamattaalluta aallaqqaammut suarutingereernikuusarput suleqatigiinnissaq pingaaruteqarnerpaanngorpoq. Massakkut killiffigisarput ima ajornartigivoq annertusigaluni assut aningaasaqarnerput kivittariaqalerluni pitsanngorsaatit assigiinngitsut isumaqatiginninniutit naaperiaanerillu massakkut anguneqartariaqarput oqaluttuaannarnani qimarrattunik. Qimarrattoqarsinnaanngilaq amerlasoorparujussuit suliffitta atatillugu aamma aallartarput angerlarlutik. Taakkua qimarrattunik taaneqarsinnaanngillat. Nikkuutsinni naatsumik. Uanga Pouli isumaqatiginngilara. Allaat aallakaatitassiortoqarpoq kalaallinik qimarrattunik. Soorunami taanna oqaaseq ikkunneqarsimavoq uagutsinnut. Soorunami annernarpoq nuanninngilaq. Pissutsit piviusut taamaapput nunatsinni sakkortoorujussuarmik allanngortiterisoqarpoq. Isorliunerusut ipisikkiartuaarneqarsimapput ilissi naalakkersuisuunissaq pingaarnerpaap nalaani. Tassani annertoorujussuarmik aningaasarsiornikkut inuit avissaartuutsinneqarput, illoqarfinni pingaarnerusunik maani tattorilliutsinneqarput, qassit inorsippagut, taamaattoqarpoq, aamma saniatigut massakkut suli Danmarkimut aallassallutik ilaqutariipparujussuit nalilersuipput, tassa piviusut taamaapput, annernarpoq, taamaattumik uagut Partii Inuit sukataarupparput, nuna tamakkerlugu inuit oqartussaaqataanerat utertinneqarpat, taava inuit toqqissillutik imminnut isumagisinnaanerat tassuuna isumagisinnaalassuarput. Qujanaq, tassa una nappaavusi. Naatsuaraangamma matuniartariaqalerparput tassa. Isumaqarluinnaqqissaarpunga uanga una kukkunerusoq oqarluni uagut naalakkersuisuunitsinni ukiut sisamat ingerlanerani isorliunerusut noorarsimasut. Uanga isumaqarpunga taanna eqqarsartaaseq ikkappallaarujussuartoq. Sumiluunniit nunarsuarmi takussaavoq Norgemi, Skandinaviami allanilu nunaqarfinniit mikinerusuniit qaammaasaqarneq annertusiartortillugu inuit noorarput, inuusuttut noorarput, uagut unitsissinnaanngilakka oqarluta ukorsi inuusuttut Nuummut nuussanngilasi, Ilulissani nuussanngilasi, nunaqarfimmi mattuppatsigit. Taanna uatsinnut tunniunneqassanngilaq, nunarsuaq tamaat isigalugu taamatut ingerlasoqarpoq ineriartorneruni. Aap. Atassuminngaanniit nappaavutit tassunga. Ingerlaqtassunga. Nifeqarpa. Aap. Ja. Suu, tamatta anniarivarput kalaallit nunaqqatigut noorartut. Kialluunniit anniarinngitsoorsinnaanngilaat taanna. Aap. Kalaallit Nunaanninngaanniit Qallunaat Nunaanni nooqqartut anniarivarput. Aamma uagut Tunuminngaanniit anniarisorujussuuarput, Tunuminngaanniit kitaani nooqqartut. Kalaallit Nunaat 57.000-inik inoqaruni taava Tunu 3.500-uinnarnik inoqaruni taava arlaatigut ajortoqarsimassaaq. Taamaammat aamma Tunu inerisarnissaa pisariaqartorujussuuvoq sutigut tamatigut. Pisorsuarujussuuvoq aalisakkatigut sutigulluunniit, taamaammat inerisaanissaq pisariaqartorujussuuvoq. Taamaammat maaniittut inissaaleqisut aamma akiorneqarsinnaasimassagaluarput suliffissaani pissarsigusuugutta. Qujanaq. Martha, tassuuna nappaavutit. Tassa una matuniartariaqalerparput. Ja, natsunnguamik oqaaseqassaanga. Tassa ilumoorluinnarpoq ukiuni tallimani kingullerni pissakilliortut amerlasimapput. Taamaattumik soorlu Kommune Kujallermi nutseqartut amerlasimapput. Taanna takunngitsuusaaginnarsinnaanngilarput oqarluta inuit inuusuttut nuukkusukkamik pinngitsaalisinnaanngilagut. Ilumoorpoq suliffissaaleqineq annertuvoq, taannalu aamma peqqutigalugu akiliisinnaajunnaarlutik nuuttariaqartartut amerlapput. Kommune Kujallermi inissaaleqineq ilaatigut ima annertutiginngilaq, ilaatigut ineqarpoq attartorneqarsinnaanngitsunik inini anginnerusunik akissaqartoqanngimmat. Suliffissaaleqineq tassani peqqutaanerpaalluni. Taamaattumik suliffissaaleqineq annertuumik akiortariaqarparput. Tassa qujanaq. Oqarsinnaavunga piffissaq ingerlapallattorujussuuvoq, oqikannersumillu naggassiuteqassagutta kulturimut tunngassuteqartut aamma tikippallaarnikuunngisarput naggassiutigalugu sammilaassuarput. Malik Kleist apeqquteqarami imannak. Qinigassanngortitsinnut apeqqutigerusuppara kulturi aamma eqqarsaatigineqarnersoq. Qinersinermi kingullermi eqqaaneqanngivikkami. Kulturi inuiaqatitsinnut pingaaruteqaqaaq, inuiaqatitsinnullu kivitseqataasinnaaqaluni. Tamannami filmimi sumi mumisitsinerup nipaani ersersinneqarluarpoq. Kulturip sunniutigisartagai minnerusutut isiginnaarlugit tapersersorneqarnerusariaqarput. Qinigassanngortittut kikkut taanna iliuuseqarfiginiarpaat. Nikku. Ja, tassa qujanartumik kujataaneerluta, oqarasuaatikkut uanga peqataaninni raatiukkut oqallinnermi, uanga nammineerlunga siulliullunga tikilerpara. Oqallinneq allaanngilaq mittarfinni uranimut aalisarnermullu taamaallaat tunngatinneqartoq annertoorujussuarmik piffissaqarfigineqartoq. Naamik inuit atugaat, naamik kulturimik suliaqartortagut pisoorsuit, pisuussutigut, assorujussuaq amigaatigineqarpoq. Tassa qanoq iliorniarpisi? Tassa oqallisigisimasariaqaraluakkagut qanoq iliorniarnerlugit, uagut ersarissumik politikkeqarpugut. Oqarnittut Partii Inuit pilersinneqarnitsinni Islandimut qanimut suleqateqarpugut. Islandimiut ilisimaneqaatigaat takornariaqarnikkut aningaasarsiornikkut pingaarnerpaamik kulturilerisut tassani toqqammaviliisuummata. Taamaattumik kulturilerisortagut uagut filmiliornikkut, nipilersornikkut, isiginnaartitsinikkut, allatigullu suliaqartarnikkut eqqumiitsuliortut eqqarsaatigalugit, kattuffiat suaartarniarsarisaraluarpoq ukiorpassuarni. Uanga nammineerlunga kattuffilerisutut ilaanikuuvunga taakkunani, kisianni ima killilersorneqartigivugut, inuit taakku upperineqanngisaannarput, immikkut ittumik aningaasaliiffigineqanngisaannarput, immikkut ittumik iliuuseqarfigigutsigit taakku aningaasarpassuarnik utertitsissaqqaarput. Taakkua pisuussutigut atortariaqarpugut aamma pisuussutaammata aningaasarsiutigisinnaasagut. Qujanaq. Atassuminngaanniit ilissi tassa apeqqut qanoq akissuteqarfiginiarpisiuk, qinigassanngortittut kikkut taanna iliuuseqarfiginiarpaanngooq kulturimut tunngasut. Kulturerput tassa suu ilumut erlinnartuutigivarput Kalaallit Nunatsinni, aammalu taanna tusaamanaqaatigivarput assigiinngitsorpassuatigut. Taava uagut assersuutigalugu Tasiilaminngaanniit kulturerput aalluttorujussuuarput. Qanittumi Islandi Ittoqqortoormiiliarnikuuvugut kulturitsinni saqqummiiniarluta aamma taanna tusarluarpaat nuannarisorujussuuaat. Imannak, kisianni kikkunnilluunniit tamanna taperneqanngilaq, uanga nammineerluta peqatigiiffitsinninngaanniit katersuinikuuvugut. Kisianni kulturerput eqqartussagutsigu aamma assersuutigalugu qilalukkat 660 kitaani piniarneqarput, taavalu Tunumi 88 piniarneqarput. Uagut kulturitsinni aamma qilalukkat taavalu nannut soqutigisarivarput. Ittoqqortoormiuni 70 pisassiunneqarput. Tassa una ajunngilluinnartumik. Kisianni Tasiilami 18-iinnaat pisarineqarput, kulturitsinni taakkua aallutagut qanoq ililluta pisarisassagatigit tamakkua piunngikkutsigit. Taamaammat Inatsisartutigut Soqutigisariaqarparput tamakkua aaqqiissuteqarfigisariaqarparput, qujanaq. Illillu. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi taanna kulturimut tunngassuteqartoq qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit eqqumiitsuliortut kulturilerisullu tapersersorparput, aamma tulluusimaarutigivarput nunatsinni nittarsaasuummata, nunatsinni takornarissat eqqarsaatigalugit aamma taakku nittarsaasutut atorluarnerusariaqarparput, tunumiit kulturiat kusanartorujussuaq, Islandimi takornarissanut atorluarneqarnerusariaqarpoq annertunerujussuarmik. Kulturilerisut oqartussaaqataanerunissaat angorusupparput, imminut peqataatinneqarlutik aningaasanik imminut aamma aqutseqataasinnaanerat. Taavalu naalakkersuisuunit nalaani aningaasanik annertunerusunik kulturilerinermut aningaasaliinikuugatta taanna aamma eqqaalaarusupparput. Tassa imaappoq aningaasat suli amerlanerusut kulturilerisunut. Aap, aningaasat suli amerlanerusut kulturilerisunut atorusupparput. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilissi tigussaasumik qanoq iliuuseqarniarpisi kulturilerisunut tunngatillugu? Uanga isumaqarpunga nunatsinni nuna qanoq pisariaqarnerpaaq ilagiga kulturi, nuna kultureqanngitsoq tassa aamma nuna piitsoq. Kulturikkut iliuuseqarnikooqaagut oqareerneratut Iiaakkut, isiginnaartitsisarfissuaq pilersinneqarnikuuvoq, immaqa isiginnaartitsisartut aningaasaliiffigineqarnikuupput inerisaasinnaanermikkut. Malik Kleist, Inuk Silis Høegh, tunniussassinnut qujanarujorujussuaq. Tamakku ildsjælit tassa inuit namminneq nukitit atorlugit sulisut pinnannerusariaqarput, aamma ineriartortinnerusariaqarput. Nunafondit, fondit assigiinngitsut tappiffigineruneqartariaqarput. Inuk Silis Høeghitut ittut inuit nammineerlutik ujartuinnginniassammata arlaatigut tapersersorneqartariaqarput oqarluta inuit nukittuut fondinut tappiffeqartut taakkua piareersimasuuteqartariaqarput inuit kulturikkut nukittuut eqqissillutik sulisinnaaniassammata. Kisianni oqanngilanga suna tamaat aningaasalersorlugu annertunerusumik nammineq iliuuseqarnissaq taanna pingaartittorujorujussuuarput tunniussat annertusinerutikkusullugit. Qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi kulturilerisunut tunngatillugu? Ja, hallo. Kulturilerisunut apeqquteqarnertumut qujanaq. Siullermik Partii Naleqqaminngaanniit inuiaat kalaallit timikkut anersaakkullu imminnut napatittut nukittuullu pilersinnissaanut siuttuuffigeqataanissaanut qineqqusaarutitsinni ministimanngilagut taakkumi nunatsinnut napatitsisuussaammata. Siullertut kulturi piorsarsimassuteq eqqartorneqartillugu qineqqusaarnermilu aamma minikkusunngilagut ukua qimussernikkut siuarsaasut tassa tapersersorneqartariaqartut qajartornikkut taavalu piniarlutik namminneq kulturerput atorlugu Avanersuarmiut eqqarsaatigalugit naakkiarlutik, naalillutik piniartartut tamakkua isiginiarnerusariaqarpugut. Filmiliortartut aamma kulturitsinnut nutaamut ilaalersimasut ineriartorteqqinnissaat tamakkua mininngilagut taamaattumik Partii Naleraq. Tassa aningaasaliiffiginiarpisi taamannak? Siuarsaaffiginiarpagut taavalu piniarnikkut eqqarsaatigalugu piniartut, piniarnermik allagartaqartut taakkua tusaaniarnerullugit, takornariartitsinermi qanoq taasarpaat, trofæjagtertartut taakkua piniartunut tunniullugit piniartut taamaalillutik imminnut aamma napatissinnaalernissaat anguniassavarput. Qujanaq. Siumuminngaanniit kingulleruppusi tassunga akinissamut. Ja, qujanaq. Aamma uagut pingaartittorujussuarput, kulturerput tunngavierivarput aamma kinaassuseqarput. Taamaattumik ineriartortittuarnissaa taanna tapersersorparput. Soorlu ulluni kingullerni una filmiliaq takkuttoq. Isumaqarpugut tamakkua annertunerusumik siunissami aamma periarfissinnissaat pitsaanerusumik ujartorneqartariaqartut. Taamatuttaarlu, soorlu qanoq tassami, soorlu selskabiliorluinnarluunniit aningaasanik katersisussanik taamatullu tapersersuinissaq taakkuuna atorlugu nunanut allanut aamma nittarsaanissaq tassuuna atorneqarsinnaavoq. Nunanut allanut kulturerput annertunerusumik nittarsartariaqarparput kinaassutsitsinnit tunngaviummat. Taamatuttaaq aamma soorlu sanaluttarnerit nipilersuutit pigisagut assigiinngitsut aamma annertunerusumik ineriartortittariaqarpagut ilisarnartillugillu. Taavalu aamma minnerunngitsumik atuakkat kalaallisut allanneqarsimasut amerlanerusariaqarput aamma taakkua annertuumik ineriartortinneqartariaqarput. Oqaatigerusuppara aamma tassa aningaasat amerlanerusut. Teaterlovi massakkut taanna atuuttoq. Tassa 2009 sioqqullugu aamma suliaq tassani aallartinnikuuvoq, taamaattumik tassunga peqataajuaannarpugut aamma uagut Siumuminngaanniit kulturikkut ineriartortitsinissatsinni. Qujanaq. Qujanaq. Tassa nalunaaqutannguani takusinnaagussi piffissarput naalluinnarpoq. Tassa naggataani oqartarnitsitut oqaannassaaq piffissaarukatta. Tassa isiginnaartunut qujanaq apeqquterpassuarnut soqutiginartumut. Neriuppugullu pissarsiaqarluarsimassasusi. Politikkikkut oqaaseqartartut qineqqusaarnerup kingulliup qanoq ingerlasimanera pillugu aqagu oqallissapput. Apeqqutisili aallaavigalugu tassuugunnguaq suleqaterput Jonas Løvschall Vedel oqallitsitsilivippoq, taassumalu nutserneqarnera KNR2-kkut isiginnaarsinnaavarsi, unnussiorluarisi.